Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Holy Spirit with us. Thank you, Father. Amen. Hallelujah. Tuzan zong Bawipa nih an kan zaangfah ṭhan. Amen. Tuzan zong Bawipa nih live thlah kho ding in caan an kan serpiak. Bawipa ṭha tuk hringhran. Tuzan a zohmi Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Bawipa lawmhnak, daihnak, Pathian hnangamnak nan cungah um ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa ṭha tuk hringhran. Hi live a zohmi vialte Thiang Thlarau nan nunnak rian ṭuan ko seh. Hi live a zohmi vialte tuzan ah Thiang Thlarau nih an tawng ko hna seh. Hi live a zohmi vialte Bawipa duhnak pennak nan cungah tlung chin ko seh. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Thank you, Lord Jesus. Oh, Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hosanna. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. A zohtu tlawmpal in kan kan van hngak deuh hna la mu la hika i a rak lut chungmi zong nih share nak in thazaang rak chuah u law minung kan van tam deuh in tuzaan i Bawipa nih an kan chimtermi kan van lut hna la. Hihi Bawipa nih chim ding in a ka fialmi a si. Hallelujah. Bawipa nih a ka pekmi a si i Bawipa nih a ka cawnpiakmi a si i a biapi taktakmi a si. A biapi taktakmi a si. Chungkhar kong a si. Nu le va kong a si. Fale kong a si. Thiang Thlarau rian a ṭuan lainak kong le thlarau ṭhalo hna rian an ṭuan lainak kong le kan chungkhar ah Thiang Thlarau duhnak le thlarau ṭhalo hna duhnak ai paih cuahmah dingmi, ai pai cuahmah dingmi thil kan ton dingmi a si caah a biapi tukmi a si i a bik in Khrihfami, Khrihfa chungkhar nih cun kan ral ngan bik pakhat a si caah hin tuzaan i Pathian nih chim a ka fialmi hi a ruang um. A ruang cu 2026 in cun kan ton cuahmah dingmi, a tam cuahmah dingmi kan Khrihfabu chungah, kan unau hna chungah, kanmah kan chungkhar lila ah hin thil tampi a tlung dingmi a si caah mi tampi nih tuzaan ka chimmi zong hi Khrihfa chungkhar nih khan an hmuh khawhnak lai kha atu a rak lutmi zong nih share nak in thazaang van chuah u law tiah sawm kan duhmi hna a si. Thlarau ṭhalo rianṭuannak in kan himnak ding caah hin minung nih kan fian ta a hau, kan theih ta a hau. Pathian kan harnak, Pathian bawmh kan hal thiamnak ding caah hin minung nih zeidah kan ton lai, zeidah a ra lai ti hi thlarau hna in theih a hau. Amen. Tahchunhnak ah ruah a sur cang lai tiah kan theih ahcun ruah a sur cang lai tiah kan theih ahcun minmei khuacaan nih a piah i kanmah zong timhlamhnak tampi kan ngei. Kan pawngkam ah thil a tlung lai timi kan theih ahcun ralrinnak tampi kan ngei. Cucaah cun kan Laimi zong nih tampi tuzaan i family kong Thiang Thlarau rianṭuannak ṭhencheunak tukforhnak tampi kan hmaika a um dingmi si caah hin atu tein ralrin kha a herh tukmi si. Cucaah cun tuzaan zong Bawipa nih live thawngṭha a ka chimternak a si timi kha van chim kan duh. Cucaah cun midampi zong nih zoh kho hna seh ti kha keimah zong ka siaherh ngaingai. Nanmah zong nan share nak in ti thazaang van chuah u timi kha kan sawm hna. Cun tuzaan a rak zohmi Thiang Thlarau sawm hna usih. A bik in pasal le chungkhar i a lu bik pasal le chungkhar i nu le hna pasal le bawmtu ah Pathian nih a chiahmi chungkhar zohkhenhtu fale zohkhenhtu ah Pathian nih a chiahmi nu le va kan biapi tuk. Cucaah cun tuzaan hi thawngṭha na ngeih ah hin Thiang Thlarau rak sawm law timi kha thazaang pek kan duh. Bawipa nih na nunnak zong an hmuhter seh. Amen. Na sining zong an hmuhter seh. Na tlolhmi zong an hmuhter seh. Cun na theih lomi zong tampi in cawnpiak ko seh. Cun tuzaan ah na tei lomi tampi an teipiak ko seh law, remh na duhmi, na saduhthahmi na chungkhar zongah khan tuzaan ah ka chimmi thawk in Thiang Thlarau nih an bawm ko seh timi kha a hmasa ah van chim ka duhmi a si. I January le February cu kum hramthawk a si caah hin Bawipa nih tlang tampi a ka auter cuahmah. Bawipa thawng an si. Keimah zong damnak Bawipa nih a ka pek. Bawipa nih bia a ka ruah zungzal. Bawipa nih a ka umpi a ka hruai. Him tein nihin ni tiang ṭhawng ngai le ralṭha ngai in a bia zong ka chim kho. Hallelujah. Bawipa rianṭuannak khuaruahhar a si. January in ni tiang hi khuaruahhar a si. I zeitik tiang dah a ka auter lai ti hi Bawipa kut ah ummi si. A bik in February thla chung hi Bawipa nih a ka chimter khawh rihmi a si i kan hmaika thil tampi a ra dingmi um caah Pathian nih a fale hi khamh an kan duh, thluachuah pek an kan duh, ralrin pek an kan duh. Cucaah cun keimah zong Pathian nih ni tiang a ka dirternak a si timi kha van chim ka duhmi si. Zeidah ka chim lai timi hi Bawipa nih a ka pek lo i ka nunnak ah a ṭuan lo ahcun khim ka minung sinak in ka thei kho ve lo mu. I atu bantuk thawngṭha Jesuh kong, Paul kong, Bible ca cawnpiak kong hi cu Bible ca i kan rel i kan cawnmi cawnpiak kha cu kan relmi kan theihmi a si caah tampi a um ko. Asinain atu bantuk thlarau ram ah zeidah a cang i taksa ram ah zeidah a cang i zeidah Bawipa nih rian a ṭuan lai timi kan chungkhar kan miphun ah zeidah a cang timi hi Bawipa nih kan nunnak ah an kan pek lo ahcun a ṭawn awk zong kha kan thiam lo. A chim ding zong kan thei ve lo. Pathian bia a rat tikah ṭuan ding an kan pek tikah hin chim ding tampi a ra cuahmah. Pathian he kan hawikomh tik hna ah hin Bawi Pathian bia a ra cuahmah. Pathian duhnak hi an kan pek cuahmah. Cucaah cun chim ding kha Bawipa nih an kan pek cuahmah i kanmah zong ni ni tiang kan chim khawh lengmang nak a si timi zong kha van chim ka duhmi si. Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Hallelujah. Tuzaan a zawtmi vialte Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Pathian nih nan nunnak ah rianṭuan ko seh. Pathian nih 2026 nan kal hlannak ah an kilveng ko hna seh. Bawipa ṭha tuk hringhran. Tuzaan zong ruah lo piin live ka van thlah khawh ṭhan. Tuzaan i kan chim dingmi cu um, Kannih hi mi tampi nih Khrih zumtu hna nih kan fian lomi thil pakhat cu caan donghnak caan minung kan si timi hi mi tampi nih kan pemh kho lo. I tuzaan ah a thar in theihter kan duhmi hna cu end times, the last days, mi hmanung bik Khrih a rat lainak caan i nohsung tawkal ah a donghnak bik minung Baibal nih a chimmi, Baibal nih prophecy a piohmi, Jesuh nih an kan cawnpiakmi, zultu hna nih an kan cawnpiakmi, Baibal nih prophet a piohmi vialte kha kanmah chan hi kan phan cang timi kha zumtu nih philh hlah usih. Amen. Hallelujah. Caan donghnak bik ah cun an ti tawnmi ni hmanung bik ni ah cun tiah an ti tawnmi end times caan donghnak ah the last day ni hmanung bik ah tiah phuanmi bia hi atu kanmah chan hi kan phan cang. Jesuh a ra cuahmah. Hallelujah. Kan Bawipa Jesuh Khrih kan hmaika ah a rak ra cuahmah. Amen. Kan Bawipa Jesuh Khrih kan hmuh cuahmah. Kan Bawipa Jesuh Khrih kan i neih cuahmah. Tuzan kan it lai, thaizing kan tho lai i kan Bawipa Jesuh Khrih he a tonnak ding caah nikhat kan neih cuahmah. Kum khat kan liam ah khin kan Bawipa Jesuh Khrih he kan i ton lainak, kan i hmuh lainak ding kha zei si? Kum khat hnu kum khat in kan i neih cuahmah. Hallelujah. Cucaah cu kannih hi end times minung kan si, caan donghnak chan ummi kan si. Timhtuahnak, timhlamhnak ralring tein zumh awk tlak tein ki ah ki lawlaw, lum ah lum lawlaw, Khrih a thim ahcun Khrih a tlaih lawlaw, zumh awk tlak tein zeitik caan paoh ah a tlaih lawlaw, vawlei a tlaih ahcun a tlaih bak ve lawlaw chan kha kan phan. Ke orh in Pathian ti pah, vawlei ti pah, kan taksa duhnak nun pah, Bawipa duhnak tuah pah, zumh awk tlak loin um kha kan chan a si ti lo. Cucaah atu zan zong chungkhar kong he pehtlai in caan donghnak minung kan si caah fak nawn tein ka chim lai. Hallelujah. Thiang Thlarau nih in cawnpiak hna seh. Amen. Thiang Thlarau hi philh hlah u tiah kan duhmi hna cu sual phawtu, sualnak an hngalhtertu, Pathian duh lo ning in kan nun tikah an kan situ, amen, an kan catu, hallelujah, an kan remhtu a si. I Pathian fa na si ahcun, tha te van ngai hmanh, Pathian fa na si ahcun cawnpiaktu, fimchimtu, bawmtu, lam hmuhsaktu, situ, catu, um, uh, zei kan ti lai, sualnak hngalhtertu, uh, kha bantuk thazaang petu timi kha na chungah a um la. Na chunglei in an cawnpiaktu, an theihtertu um la. Amen. Asinain zei bantuk thil na tuah zongah ṭhatnak na tuah pek, ṭhatlonak na tuah pek zongah khan na chunglei i ṭhawnnak thazaang lawmhnak zong na hmu lo. Sualnak ṭhatlonak na tuah tik zongah Pathian nawl na ngeih lo tik zongah an situ, an catu, an cawnpiaktu, sual an phawtu um lo ahcun fiang tein kan chimhmi cu Thiang Thlarau na co taktak lo rih ca rih lo ca a si timi ka theihter kan duh. Na chungah a ummi nih na chungah a ummi nih ṭhatnak ah ṭhatnak lei in ṭhatlonak ah ṭhatlonak lei in cawnpiaktu situ thazaang petu ti bantuk na ngeih lo ahcun Pathian fa taktak na si lo ca ti kha tuzaan zong fiang tein theihter kan duh. Cucaah cun atu zan i ka focus mi cu zumlotu hna i chungkhar si lai lo mu. Zumlotu hna i nupi pasal fale a si lai lo. Tuzan i Bawipa nih chim a ka fialmi cu Pathian fale hna, Pathian innchungkhar hna, Pathian a thei i a zum i chungkhar a dirh i fale a ngei i Pathian cu ka khamhtu le ka Bawipa ti a cohlang i chungkhar nawl a ngaimi he ngai lomi he cherhchan in tuzan hi Bawipa nih chim a ka fialmi si. Amen. Hallelujah. Tuzan hi ka lawm ngaingai. Um, a vui khatnak nupi uh, fa ka ngeih in Pathian nih chungkhar kong uh, a ka auternak kan ti la cu ti. Um, keimah zong ka tlanval lio tein chungkhar kong hi Bawipa nih a ka rak auter. Uh, chungkhar nupi kong, pasal kong, dawtnak kong, fale cawnpiaknak kong hi Pathian nih a ka rak auter. Ka tlanval lio tein mu. Nupi zong ka ngei rih lo. Fa zong ka ngei rih lo. Chungkhar zong ka derh rih lo nain Bawipa nih a ka rak auter. I ka au lai ah hin ka ṭih ngai ve ka taksa sinak in. Ka au lai ah hin ka zenh ngai. Ka chim lai ah hin mi nih zeitindah an ka hmuh lai timi hi tampi khua ka ruat ve. Asinain Pathian bia, Pathian fialmi Bawipa nih chimh cawnpiak a duh hna caah a si ti hi ka theih caah ka tan vialte in ka rak au zungzal. I mi tampi zong nih an ka ti, an ka an ka soisel, khakha anmah lei zong an mawh lo. Mu. Caah chungkhar dirhmun ka dir rih lo caah khan a si. Nain keimah nih kai thimmi cu minung lei si loin Pathian bia a rami ngeih tu kha keimah nih kai thim caah ka, ka rak chim tawn. I tu cu Bawipa nih a ka zaangfah i taksa lei zong in thlarau lei zong in chim khawhnak dirhmun ah Bawipa nih a ka phakter i ka lawm ngaingai. Amen. Tuzaan cu fak nawn te zong in chim khawh kai zuam lai. I Bawipa nih a ka fial lio ah hin thazaang a ka pekmi cu ka salpa a simi Paul khi apostle Paul khi nun khin Bawipa nih a ka rak cawnpiak. Amah zong nupi ngei lo, pasal ngei lo nain dawtnak nih pei zeizong vialte a funtom dih cu. Khrih chungah pei zeizong vialte a tlin dih cu. Khrih nun a ngeimi hna, dawtnak in a ṭhangmi hna nih single kan si bak, family kan si bak hi Pathian duhning in khua a sa dingmi kan si ti hi Bawipa nih Paul nun in thazaang a ka rak pek i cu hnu cun single ka si lio te ah hin chungkhar kong hi ralṭha ngai in ka rak chim. I mah lio ah cun atu ka philh khawh lomi cu atu i Khrihfabu i ummi hna a theimi hna tampi nih hin kan zoh te tuah lai cu tiah an ka rak ti peng. Chim ko seh, au ko seh. Nupi a ngei te lai i fa a ngei te lai kan zoh te tuah lai cu ti hi an ka bawhmi a si. Zeitik dah ai palh lai i zeitik dah a chimmi hi tihin a si ve te lai kan ṭhuat te lai ti hi kan bawh kan zoh te tuah lai cu timi hi an rak chim lengmang mi si. Hallelujah. Bawipa nih atu cu a ka zaangfah i Bawipa thawngin Thiang Thlarau bawmhnak thawngin minung cu an chimmi kha an mawh lo zeicah Thiang Thlarau bawmhnak tel lo cun ti Jesuh Khrih min in lo cun Bawipa nih an kan ven lo an kan hruai lo ahcun chungkhar hi a dam a har tuk cu. Minung sinak a ngen tuk ahcun Pathian duhnak hngalh lo ahcun chungkhar dam, chungkhar nuamh, chungkhar ṭhat timi hi a fawi lo. Nain Pathian thawngin ti Pathian nih an kan hruai. Thiang Thlarau ṭhawnnak nih an kan thazaang kan pek. Bawipa nih an kan kilven. Bawipa nih an kan umpi caan hin ni tiang kanmah zong Pathian thawngin chungkhar Pathian duhnak in hin ni tiang kan sinah Bawipa um khawhnak si. Cucaah cun tuzaan cu ka ral ke chungkhar kong he pehtlai in chim kai timh zongah hin keimah zong thazaang tampi tuzaan hi a thar in ka van ngei timi zong kha van chim ka duhmi cu si. I tuzaan kan topic ah kan lut lai i Bawipa nih Pathian nih tuzaan ah a tlangpi in chimter a ka duhmi cu kan maika ah hin ti ṭhannak a ra cuahmah lai tiah a ti. Cucu nan zum kho maw? Ṭhancheunak a ra cuahmah lai tiah a ti. Ṭhancheunak hi kan ton cuahmah lai tiah a ti. Chungkhar ah hin nu le va siseh, nu le pa le fale siseh, ṭhancheunak, i ṭhennak timi hi kan hmaika ah hin kan ton cuahmah dingmi si tiah Bawipa nih a ka cawnpiak. Luka ngan dal 12 a hme 51 53 nak ah cun an Bible nih in kan cawnpiakmi cu Jesuh nih vawlei ah hin daihnak pek ding ah ka ra tiah ruat hlah u ti. Ṭhencheu ding ah ka ra ti. Vainam vainam ṭhencheutertu ding ah ka ra tiah ti. Cu cucaah cu inn inn pakhat ah hin inn chungkhar ah hin that is it fale nih nu le pa nu le pa le fale karlak ah cun pasal le nupi karlak ah hin a dohnak i elnak um, a ṭhencheunak hi a ra cuahmah lai tiah Jesuh zong nih an kan cawnpiak. Hihi mi tampi nih zeitindah ṭhencheunak a rat lai timi hi vawlei lei in kan ruah khawh men. Zeicah atu ah nu le va ai ṭhencheumi hna, chungkhar a rawkmi, chungkhar a dam lomi, chungkhar a phawhpiami tampi hi vawlei lei in a chuakmi lawngte a si. Mu. Cun ṭhencheu timi nu le va a ṭhen, nu le va hmunkhat um lo, fale le nu le pa i a hmuh thiam lo timi tampi hi vawlei lei doh in a rami lawngte a si. Asinain tuzan ah Bawipa nih chim a ka fialmi cu tuzan ah Bawipa nih chungkhar kong autar a ka fialmi cu a ruang vawlei lei ruang lawng kha si loin thlarau toihmi, Pathian thimmi, Pathian chiti thuhmi, Pathian palen, Pathian duhnak, Pathian duhnak a thim ruangah hin ṭhencheunak hi kan hmaika ah a ra dingmi kha a si. Amen. Hallelujah. I kan hmaika kan ton dingmi cu taksa leinak lawng si ti loin thlarau lei Pathian rian ṭuannak a karh tuk lai caah, a fah tuk lai caah, a ṭhawn chinchin lai caah hin ṭhancheunak hi tampi kan ton dingmi a si. Khrihfabu zongah cucu kan ton dingmi a si. Atu ah CBC USA Khrihfabu kan zoh tikah ramdang Khrihfabu kan zoh tik cio ah hin Khrihfabu kan dirhnak, Khrihfabu kan a funtomnak hi a tlangpi tam deuh cu pastor te kan fuh hna ruangah a si lo mu. Hi ka Khrihfabu hi Pathian bia Thiang Thlarau rian a ṭuan tiah fuhmi ruangah a si lo. Tam deuh hi unau unau um ruangah unau ah hmunkhat umṭi duh ruangah hin khuakhat Khrihfabu khat ah umṭi deuh hi a rak si. A fawinak cu thlarau lei nakin tayi nayi mu vawlei lei i hawikomh duh ruangah vawlei lei i chiatnak ṭhatnak a hrawm duh ruangah vawlei lei i a hmuh a tonnak chawva kongah siseh rian kongah siseh pawcawmnak deuh ah hin biapi deuh ah rak chia in Khrihfabu khat ah khuakhat te ah um deuh hi atu kan chan ah Khrihfabu zongah a um cuahmah mi a si. Cun khuakhat unau chungkhat kan si ruangah Khrihfabu khat ah tahchunhnak ah kan kan unau pa maw kan unau nu maw Khrihfabu ah pastor a si ruang hna ah chungkhat nih fuh dih asilole kan khuami hna maw pastor an ṭuan ruangah rak fuh dih asilole a phan hmasami hna kha hi Khrihfabu ah an rak um caah hin kanmah zong kan phak chom in cu Khrihfabu ah cun um dih. Taksa lei sinak vawlei lei in hmunkhat ah um ṭimi lawngte atu chan ah cucu el awk a ṭha lomi kan nun ziaza te kha a si. I vei zong hi family chungkhar zong hi kan a thit kan a um mi hi a taktak a tampi hi Pathian duhnak nak kawlnak in taksa lei duhnak in ai thi ai um mi tampi deuh hi an si. Cucu nangmah na chungkhar zong na si kho men. Atu i na nupi na pasal fa na ngeihmi hna zong hi Pathian duhnak theih in umnak in taksa lei a duhnak in chungkhar tampi a derhmi nan um kho men. A tam deuh Laimi cucu ma cucu kan si. Kan hrin ṭhan hlan ah chungkhar a neimi kan pemh hlan ah chungkhar a derhmi fa a neimi kha kan rak tam tuk caah a si. Pathian duhnak pakhatnak chiah timi zong thlarau hrin ṭhannak thlarau lei thil timi kha kan rak phak khawh lo caah hin Laimi phun zong kan i palhmi tampi kha a rak um. I atu cu caan donghnak inn ṭham ah kan phak cang caah hin Pathian nih amah bia ningin an kan ṭawl, an kan thlen, an kan sersiam, an kan tunmer, an kan theh cuahmah cang lai. Hallelujah. Pathian duh ning in an kan hruai cuahmah cang lai. Cucaah atu kan hmai kan ton dingmi cu zei a si ti si ahcun atu ah USA oh sorry tu USA Indianapolis maw Dallas maw o ka dangdang Laimi tam deuhnak ahcun thawngpang tadin kan theih tawnmi cu company rian ṭuanṭi ruangah mu company va ṭuanṭi ruangah nu le va phawhpian a ṭhen timi kha tampi kanmah Laimi phun zongah kan ton. Khakha an a ṭhen ning chungkhar a dam lo ning kha tampi kha taksa lei duhnak ruangah a si timi kha tampi kan hmuh. Zeicaah hi vialte a chuah ti si ahcun Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu kan rak thawknak hram kan sihnak kha Pathian duh ning in kan kal ti lo caah theipar tampi a chuahnak si. Nan fiang lai tiah zumhnak ka ngei. I Laimi cu thil kan tuahmi kha a paw in a rak paw. Ramdang kal a paw, pasal ca a paw. Cucaah cun nupi ca a pawt tikah khan ramdang kal a pawt tikah khan Kha bantuk duh ruangah nupi pasal a ngeimi tampi kan um i kan thawh ning hram kan sih ning kha Pathian bia a si lo ruangah hin theipar kan zoh tikah chungkhar tampi a damlonak, phawhpiannak, sualnak, palhnak, thlarau ṭhalo rianṭuannak a ṭhancheunak theipar kan miphun ah kan hmuh cuahmah mi hi Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu taksa duhnak thei kan rak cin caah kanmah duh ning in nupi pasal kan ngei fale kan rak ngeih hna caah hin kan tonmi thil lawngte a si timi kha Bawipa nih a ka cawnpiak. Cucu ṭhatlonak thlaici kan tuh ruangah ṭhatlonak theipar kan zunmi a si. Atu zong tuzan a zohmi siseh, hi a rak zoh lai dingmi zong nih hin hi chungah tampi nan i tel kho men. Nan chungkhar thil tampi thlarau ṭhalo rianṭuannak a tam i thlua a chuah khawh lomi le nan chungkhar ah Thiang Thlarau nih full in rian a ṭuan khawh lonak tampi a maru taktak hi ai thawknak taktak hi nan thawk ning Pathian duh ning in nan foundation nan rak thlak ning Pathian bia ning in si loin taksa duhnak in tampi nan rak cinmi thlaici ṭhalo kha hling le so burbuk atu nan chungkhar ah tampi a kheuhnak a si. Cucu Bawipa nih a ka cawnpiakmi a si. Asinain Pathian cu vel in a khat. Hallelujah. Pathian dawtnak vel cu kan nun chung a um caah minung hi kan palh lengluang, minung hi kan sual lengluang, minung hi ṭhatlonak ah tluk a fawi tuk caah Satan tukforhnak a ṭhawn tuk ve caah kan taksa duhnak a ṭhawn tuk ve caah hin zei kan palhmi a tam tuk nain hrin ṭhannak kan co Pathian fa kan si hnu thlarau lei kan kal hnu cun Bawipa sin kan i ngaihchih hnu cun Bawipa nih kan sualnak kha an kan ngaihthiam ṭhan i cu a hrampi kha an kan chahpiak ṭhan i thlaici thar amen thlaici thar an kan tuhtal ṭhan i hmailei ah Pathian thluachuah a dongmi thlaici theipa ṭha a zun kho dingmi kha Pathian nih lam an kan serpiak ṭhan. Cucaah cun tuzah a zohmi zongah na chungkhar na rak darhmi nai palh men lai. Asinain Pathian Thiang Thlarau nan co i Pathian fale nan si i Pathian duhning in nan nun tikah nan chungkhar damnak, luatnak, thluachuahnak tampi a comi nan um lai. Asinain kha bantuk lei i Thlarau nan co lo, Pathian fa nan si lo, nan i ngaihchih lo, nanmah duh paoh in vawlei lei nan kal ahcun kha chung khan nan luat kho lai lo. Rungrul le carik le fahnak hling timi kha nan chungkhar pakhat khat kha a um zungzal ko lai. Zeicah a hram chah lo ahcun a hnu ah thei ṭhalo nih innchungkhar ah a tlai ṭhan zungzal. Cu bantukin kan chim hna lai. Taksa lei in thlaici ṭhalo kan tuh i Theipar ṭhalo a tlai i kan taksa caah fahnak, harsatnak an si bantukin atu kan hmailei i a ra dingmi thil pakhat cu zei a si ti si ahcun Pathian duhning in thlaici ṭha tuh in Pathian Thiang Thlarau nih toihmi si ruangah Pathian bia a chim ruangah Pathian nih kawh ruangah hin chungkhar tampi zong ai ṭhen ding kha kan hmai ah kan ton cuahmah lai. Atu ah hin 2026 in 7 8 in a ra cuahmah dingmi a si. Zeitindah a rat lai kha tahchunhnak ah atu na nupi hi Pathian a duhmi siseh law Pathian sinah thlacam, Pathian sinah rawt a ul, Pathian bia tein rian a ṭuan, chawva in siseh, Pathian kha a kawlmi siseh law Cun nangmah na pasal kha tahchunhnak ah kha bantuk lei Pathian a duh loin zu a dingmi, sa a eimi, ṭhatlonak a tuah i Pathian bia zong a ngai duh lomi, mi zong a doh i a ṭhua i Pathian chawva zong Bawipa pek duhnak a ngei lomi vawlei nuamhnak ah a ummi si ahcun kha bantuk kha Bawipa nih tahchunhnak ah kan hmailei ah cun Na nupi kha Bawipa nih Thiang Thlarau a toih lai i Thiang Thlarau mei a toih chin lai i a thim lai i nangmah zong kha Pathian lei ah na kal hlan lo ahcun Bawipa nih a thimmi na nupi nu kha a chuah lai, an lakpiak lai. An lakpiak lai i thlarau lei i a ṭhannak, thlarau lei i a a ṭhannak Khrihfabu ah maw, thlarau lei i a ṭhannak dingah pasal dang maw Bawipa nih a pek lai. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Zeicaah end time ah cun end time ah cun a mi hna hi Bawipa nih an kan cawi cuahmah cang lai. A mi hna i kan taksa cung i a ropmi, a tlai kho lomi nge a ṭheh cuahmah cang lai. A mi hna i an kan dawntu, an kan tlaitu cincik Bawipa nih an kan lakpiak cuahmah cang lai. Thei a tlai lomi nge cu a romi cu zei a si? Cik cuahmah an si lai. Tahchunhnak na fa si zongah, na nupi, na pasal, na rian si zongah theitlai khawh lonak ding an dawntu si ahcun Bawipa nih an cikpiak cuahmah cang lai. Thluachuah an pek lai, a ṭhawnnak an toih lai i na thlarau nih a hlammi hi na pasal nak nakin na atu i na umnak Khrihfabu nak nakin ti na unau hawikomnak nakin unau he chungkhat ah umṭi a nuam, Khrihfabu khat ah kalṭi a nuam ti nak nakin na thlarau nih a hlammi chunglei cu Pathian biatak, Pathian duhning, Pathian ai lawmhnak Khrihfabu, Pathian a umnak, a cawlcanghnak hmun kha Bawipa nih cuka ah cun an hruai cang lai. Cucaah cun Khrihfabu in nan pumhnak zong hi ai dang cuahmah te lai. Cu lawng si loin chungkhar ah thei a tlai lo ahcun Bawipa nih nu le va zong zei a si a mi hna kha tuu le meheh ṭhen bantukin nu le va zong hi a kalṭi kho lomi cu ṭhennak tampi kan hmaika um, um cuahmah lai. Atu i kan ṭhen ning cu taksa vai duh ruangah mu taksa lei i kalṭi khawh lo ruangah mu a sik a cak a ngeih thiam lo ruang i ṭhennak a si. A hmai kan hmai le kan tonmi cu taksa lei si ti loin thlarau ṭam hal ruangah zumhnak ruangah hin tampi yadai si ai ṭhen dingmi chungkhar kanmah Lai miphun zongah tampi an ra cuahmah te lai. Cucu Jesuh nih keimah cu daihnak ah put dingah ka ra lo, vainam ṭhencheu dingah ka ra tiah a timi hi atu kan hmailei ka tampi kan ton dingmi a si. Hallelujah. Cucaah cun ṭhencheu ka ti tikah tahchunhnak ah huatnak in ruang i ṭhen si lo mu. Taksa duhnak ruang i ṭhen si lo mu. Cun an cungah lungfah ruangah ṭhen si loin zumhnak Thiang Thlarau rianṭuannak ruangah ṭhenmi cu an caah hin tahchunhnak ah nu le va nan si i na nupi he nan ṭhen hna zumhnak ruangah. Natin na nupi nih na ṭhenmi, na kaltakmi na pasal cungah dawtnak zaangfahnak lungput Bawipa nih an pek lai. Amen. Taksa lei a ṭhannak cu a siknak, a caknak, a chawt duh lonak. Te, a, a, thla zong a campiak duh lonak. Cu a pehtlaih duh lonak, thinlung lungfahnak an ṭhen si. Le thlarau lei i zumhnak i ṭhen cu na ṭhenmi na pasal zong kha a cungah nan um ṭi lo nain thlacampiak nak lungput Bawipa nih an pek lai. Rawl ulh duhnak lungput Bawipa nih an pek lai. Bawipa nih na rian kha na rian ṭuan ding kha Bawipa nih an pek ṭhan ṭhiam lai. Natin nangmah lei i thlarau lei na ṭhennak an dawn khantu si caah Bawipa nih an lak piakmi kha si. Huatnak, remlonak, chawnh duhlonak ruang i si loin a theipar kha ai dawh lai. A theipar kha na nun chung a cungah dawtnak na ngei lai, zaangfahnak na ngei lai, piangthar ve sehlaw, Bawipa nih thleng cang sehlaw tiah zei si siaherhnak zong na nunnak ah Bawipa nih an chiahpiak lai. Cu bantuk in fale le fale le nu le va zong hi kan hmai ah kan ton dingmi a si. Na fale nih Thiang Thlarau Bawipa nih a toih cuahmah hna lai i atu i nan umnak Khrihfabu ah maw Pathian nan thangṭhat ning kha zei si an thlarau di a riam kho lomi tampi kan ton cuahmah lai. Cucaah cun nan fale zong nih Thiang Thlarau toihmi hna nih khan zei si Laimi ah Laibu ah ti bantuk kha si loin nulepa kan umnak ah member lak ti kha si ti loin an duh le Mirang sin zongah member an la cuahmah te lai. An duh le nanmah nangmah na um lonak Khrihfabu a dangpi thlarau lei i an diriamhnak an ṭhennak ti Pathian nih a chiahnak hmun ah zei si an kal cuahmah te lai. Nu le va zong hi zei si nu le va le fale zong hi zarhpini Pathian thangṭhatnak Pathian rianṭuannak zong hi inn khat ah um hmanh ah hin ṭhennak tampi zumhnak ruangah Thiang Thlarau ruangah hin a tong dingmi kan si. Cucaah hi kan hmailei kan ton dingmi ṭhannak cu taksa lei duhnak si loin Pathian nih caan donghnak lei i ai tinhmi palen Pathian nih ai chiahmi hna a mi le fale kha ṭhen rianṭuan dingah a kawh hna ruangah hin zei kan ti lai, an nge a tlai khawh lonak dawntu cincik a chahpiak hna, an nge a tanpiak hna ruangah hin Bawipa nih palen nganpi a ngeih caah cucu cu ruangah cun ṭhannak timi hi a ratnak ding a si. Cucu cucu zumhnak ruangah ṭhannak tampi kanmah Laimi zong hin kan tong cuahmah lai timi kha pakhatnak ah chim kan duhmi cu si. A si ahcun biahalnak nan ngeih khawhmi cu zeicahdah Pathian nih divorce nu le va a ṭhen cu an kan duhpiak maw tiah biahal khawh a si. Pathian nih nu le va a ṭhen hi an kan duhpiak maw tiah bia nan ka hal khawh. Pathian original plan ti original plan ka ti mu. Pathian nih original ai rak tinhmi plan ahcun Matthai dal 19 a hme pathum in pakuanak ahcun an kan cawnpiakmi cu zei a si? Nu le va cu Bawipa nih ai ṭhen ding in Pathian a rak timhmi plan a rak si lo. Asinain sualnak, taksa duhnak, nawlngeih lonak, zumhnak ruang i zumh awk an tlak lo ahcun tadi si Bawipa nih kha bantuk ahcun ṭhennak nawl kha exception kan ti la cu ti. Hi bantuk ahcun ṭhennak kha Bawipa nih an kan cawnpiakmi cu a si. Tahchunhnak ah zum lotu le zum zumtu hna an um tikah Korin kuatkhatnak dal sarih a hme pahra in hleiruknak ah cun zumlotu le zumtu hna an um tikah an zumhnak kha Pathian lei ah an kal khawh lo ahcun kha bantuk te hna ah khan a zumhnak dawntu Jesuh Khrih le a khamtu si ahcun ṭhen te hna kha Paul zong nih an kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun divorce timi a ṭhennak hi Pathian original plan a si lo nain zumh awk tlak lo ruangah taksa duhnak le zumhnak ruangah cun zei a si Pathian he dawntu thil an si ahcun ṭhen hi Bawipa nih ai lawmhmi thil cu a si. Bawipa nih a khut a piuh kan ti la cu ti. Taksa duhnak ruangah ṭhen si lo e. Nangmah nih pasal dang na va duh, nangmah nih nupi dang na va duh ruang in na va ṭhenmi kha si loin Pathian na zumhnak lei ah siseh, na nupi na pasal le bia na kammi na pasal nih zumh awk a tlak lo ruangah cun nangmah zong nih zumh awk na tlak lo ruangah hin kha bantuk ah cun zei si ṭhennak lam hi Bawipa nih an kan on. Asinain direct in ṭhen si lo. Direct in kaltak si lo. Zei si kha sualnak an tuahmi kha ngaihthiamnak, a pilenak, hmailei ah tuah ti lonak, hmailei ah zumhnak lei ah biakam tuahnak. Tahchunhnak ah na nupi nu nih nupi nu nih khan nupi nih a pasal kha phoh a pasal kha phoh pian selaw a nupi nu nih a weekend cu ka ngaihthiam lai. Direct in then tak ding si lo. Kha nihin i tok in na tuah ṭhan ahcun mu hi bantuk Pathian duh lomi na tuah ahcun a vui hnihnak ahcun that is kan ṭhen cang lai ti bantuk biakamnak ri timi bia a ruah ta cun pa le zong nih oh ka tuah ti bak lai lo ka palh cucaah cu hi ni thok cun Pathian duh ning in Pathian bia ning in zumh awk tlak tein ka nung lai ti i biakamnak van tuah mu. Cu bantuk in thlacamnak Pathian sinah van chanh i kha hnu in a zumhnak lei zongah kar hlan ṭhan lo, a taksa duhnak in a phawhpian ṭhan ahcun Pathian nih ṭhennak lam timi kha nu le va hi an kan otmi a si. Cu bantuk zumhnak lei zongah na pasal nih an donh tuk i kha chungkhar cu pumkhat kan si, zumhnak lei ah kal ṭi ding kan si. Thlacamnak lei ah, Pathian nawlngeihnak lei ah, Pathian kawlnak lei ah, chawva lei kong ah siseh, Pathian rian ṭuan ning kan Khrihfa kan si. Hitin kan kal lai tiah kum tampi nan a cawnpiak, thla nan cam, rawl nan ul, nain thlennak, zeirel lonak lungput, zumhnak lei ah ṭhen duh lonak lungput, Pathian bia zeirel lonak lawng a ngeih lawng si lo nangmah nangmah zong kha zei si na bia an ngeih lo i tin nangmah zong zei an rel lo i amah zong zumhnak lei ah an dawn khantu a si ahcun kha bantuk tete ah khan cun zei si Bawipa nih a fale hna hi exit chuahnak lam an kan onhpiakmi timi hi Jesuh zong nih siseh Paul zong nih siseh an kan cawnpiakmi a si. Cucaah a Atu i kan hmailei a ra dingmi cu ṭhatlonak lei si loin Pathian thimmi, chiti thuhmi, Pathian i rian pekmi a si ruangah hin zumhnak nu le va ai dan i a kal ṭi lo ahcun zumhnak lei Pathian lei ah kal lo ahcun kan hmai ah Bawipa nih an lakpiakmi hna tampi um te lai. Cun pahnihnak ah nawl a ngai lomi nawl a ngai lomi nu le va nawl a ngai lomi Pathian zong a kawl lomi Pathian bia a thei nain chawva in siseh, thlacamnak lei in siseh, a bia lei in siseh, a rian lei in siseh, Pathian fa ka si a ti nain Pathian lei ah a kal lo i Pathian a bia lomi cu Bawipa nih let us say atu bantuk in kan hmaika ah cun tahchunhnak ah na nupi hna kan hmaika ah cun mah chungkhar kha biaceihnak a ra cuahmah lai. Dantatnak timi zong a ra cuahmah lai. Zeicah kan hmurka i kan phuanmi biakamnak kha Pathian kha kan hlen. Lih kan chim. Pathian kha zei kan rel lo. Kum tampi fa kan neih tiang, kan fale an tanval tiang hmanh kha Pathian bia kan kammi kha Pathian nih a philh lo. Chungkhar kan ser ni te i mi hma Pathian hmai le mi hmaika i kan kammi kha Pathian a philh lo caah kha bantuk a bia nan bia ning tein nan chimmi lila tein nan biakam lila in Bawipa nih biaceihnak an tuah hna. Cucaah cun Pathian nih nan chungkhar bia a ceih tikah sual nan phaw kho lai lo. Amen. Bia zong nan chalh kho lai lo. Zeicah nanmah biakam ning tein nanmah tuahser ning tein Bawipa nih an lehrulh hna lai. Cucaah cun nu le va Pathian lei ah kal hlan, Pathian rian ṭuan, Pathian duhnak kawl, taksa thinlung thlarau chawva le in Bawipa nih an kan fial ning tein ṭhuan i ṭhuan i sik cun hmailei hi kalṭi a biapi tuk timi tuzan ah thazaang pek kan duh hna. Cun kan ton rih dingmi cu ka chim bantukin Pathian nih a duh Pathian a dawmi hna nupi le hi Bawipa nih an chuah caan a phan lai. Atu ah thong a tlami tampi nan um. Thlarau ram ah maw? Nan pasal ruangah, zu a din ruangah maw? Casino ka ruangah maw? Pathian a theih lo ruangah maw? A thinlung a hak tuk ruangah maw? Ai phawt phawt ruangah maw? Vawlei taksa in a nun tuk ruangah maw? Keimah ti ruangah maw? A cheukhat nu le hi chungkhar ah thong a tlami tampi nan um. Rian nan ṭuan, chawva nan hmu, fa nan ngei, nan rawl nan ei ṭi, inn khat ah nan um ṭi nain nan thlarau taksa thinlung a re theimi tampi kan Lai miphun zongah nan um. I nanmah na Pathian nan dawt i Pathian nan duh i Pathian hmai i thla nan cam i Pathian nawl nan ngeih ahcun hi bantuk hna hi Pathian fale hna hi Bawipa nih kan hmailei ah an chuah cuahmah te hna lai. Kha Satan rianṭuannak chungin ti Egypt ram i kum sal kum tampi na tlaknak chungin chuah piaktu amen Pathian nih a lamkaltu an thlah piak te lai. Israel mi hna zong Egypt ram ah sal zeiti an tang i kum tampi an re thei. Bawipa nih ka fale hna an ṭam ai hramnak ka theih e ti a ti. Bawipa nih ka mi le hna an temhtuarnak ka theih e. Moses nangmah va kal ka mi va chuah hna tiah a ti. Cu bantukin kan hmailei ka i chungkhar ah hin Pathian nih kum tampi a mitthli a temtuar i a pasal ai thleng duh lomi, a nupi ai thleng duh lomi, Pathian zei a rel lomi ṭhan khi Pathian bia ti ai tlaih i a temtuarmi hna tampi Bawipa nih a mi an thlah piak te hna lai i zei an chuah te hna lai. Bawipa nih luatnak an pek te hna lai. Cucu kan hmaika i kan ton dingmi a si. Thlarau lei in nu le va ṭhennak a ra cuahmah lai. Cun thlarau lei in nu le va le fale zong a ṭhennak a ra cuahmah lai. Atu in nan fale zong atu tein mino an si lio in Thiang Thlarau an co lo i Thiang Thlarau toihmi an si lo ahcun nu le pa nan or le nan fale hna i vawlei taksa duhnak or kha a lam ai khat ti lai lo. Biakinn phak zong an duh ti lai lo. Bible rel thlacam ṭi zong an duh ti lai lo. Atu hmanh ah mi tampi chungkhar pumnak hmunkhat ah nan tuah ṭi kho lo men. No. Inn ah nan um cio ko nain hmunkhat ah thla a cam ṭi kho lomi, hmunkhat ah Pathian bia ai ruah ṭi kho lomi fale he nu le va, nu le pa he tampi nan um kho men. Zeicah Zei nih dah an ṭhen hna? Nan chunglei i an uktu hna or. Nan chunglei nih a duhmi a hlammi thil ruangah hin ṭhen a si. Hmunkhat ah ṭhutṭi khawh lo, hmunkhat ah bia a ruahṭi khawh lo a si. Cucaah cun nan ke nih a phaknak hmun zong kha hmailei ah cun ai ṭhen cuahmah cang lai. Atu ahcun nu le pa member an lak ruangah kan la ti bantuk a si. Atu ahcun hmailei ahcun nanmah duhnak ngeih loin biakinn zong a phan lomi tampi nan fale an um te lai. Cu anmah duhnak ah Pathian zong a hlaw a hlaw i anmah duhnak a kalmi fa zong tampi an um te lai. Cucaah atu tein chungkhar timhtuahnak ngeih hi a biapi tuk. Zeicah kan hmailei ah hin Thiang Thlarau toihmi kha toih cuahmah kan si lai. Cu bantuk vawlei lei taksa Pathian a hlawmi kha Bawipa vel a tlawm cuahmah lai caah hin Pathian nih a vel a bit cuahmah lai caah hin vawlei nih a chilh cuahmah ve hna lai. Vawlei nih a chilh cuahmah hna ahcun Pathian a chuah hna lo ahcun anmah tein an chuak kho ti lai lo. An pil cuahmah ve lai. Pathian le man, Pathian minung hna zong kha thlarau lei ah ceunak le Bawipa nih jadi a sersiam a ṭhawnter cuahmah ve lai hna ding caan kan hmaika kan phan. Tu kha tukawng ah zei si Bawipa nih pakhat hnu pakhat tein a luhter cuahmah hna lai. Meheh pawl kha anmah le umnak meheh lei ah zei si an kal cuahmah ve lai. Cucaah cun chungkhar ah hin tu le meheh ṭhen, Khrihfabu zongah tu le meheh ṭhen, u le nau zongah tu le meheh ṭhen, innpa chakthlang zong tu le meheh kha Bawipa nih kan hmailei ah hin an kan ṭhen cuahmah cang lai. Cu bantukin chuakṭi unau hna kan si zongah cun khuakhat a chuakṭimi, khuakhat i a raṭimi, cun phunkhat kan si zongah hin kan hmailei ah hin Pathian Thiang Thlarau ruangah Pathian kan biaknak hmun ai dang cuahmah lai. Pathian rian kan ṭuannak hmun zong ai dang cuahmah lai. Kan ke umnak, kan fuamnak zong hi hmunhma zong hi ai ṭhen cuahmah lai timi tuzan ah theihter kan duh hna. Cucu Bawipa nih caan rau lo ah a tuah dingmi cu si. Cucaah cun pasal le hna zu a dingmi tuzan ah ralrin pek kan duh hna. Zu nih a suaimi, si ṭhalo nih a suaimi, casino nih, lawngkasa nih a suaimi hna, game, gambling a celhmi hna. Cun taksa duhnak nu nupi a ngei nain nungak lawngte a zoh i nungak lawngte a chawn i phohpian ai timmi hna mu. Taksa duhnak nih a ukmi hna sex lei ah ai sum kho lomi mu. Hi bantuk pasal le pawl hi atu ning ti ah atu zan ah hin ralrin pek kan duh hna. Hihi tuzan a zohmi nan nupi le zong nih nan pasal le theihter hna u. A biapi tuk. Zeicah Bawipa nih hmailei a tuah dingmi a si caah hin an theih lo i an remh lo ahcun nan chungkhar ai ṭhen cheu cuahmah dingmi thil a si. Pathian anmah hna hi zei a si? Kum tampi nupi le nih thla nan campiak hna. Cun an nu le an, an pa le nih thla an campiak hna. Khrihfabu nih thla an campiak hna. Cun hawikom nih unau nih thla an campiak hna nain zeihmanh an rel lo i an tei lo ahcun Bawipa biaceihnak a ra cuahmah lai. Bawipa nih anmah hna hi zei a si? A lak cuahmah hna lai. Thihlonak zong a tampi lai. Cun rawhralnak zong a tampi lai. Chungkhar ser khawh lonak zong a tampi lai. Cun an nupi le he Bawipa nih cun a si a fanu ai chiahmi a fanu le hna kha hrawk kho ti lo dingin tlai kho ti lo ding Bawipa nih a ṭhen hna caan zong kha tampi an ton cuahmah dingmi a si. Cucaah chungkhar ah hi bantuk pasal an um ahcun 2026 cun tei khawh a zuam u. Zu nih an uk hna hlah seh. Si ṭhalo nih an uk hna hlah seh. Game, casino ti bantuk nih lawngkasa nih an uk hna hlah seh. Cun nu lei ah phohpiannak thinlung nih taksa duhnak nih an uk hna hlah seh. Tei a zuam u. Hi nan tei lo ahcun hi thil vialte hi nanmah rawhnak lawngte kan hmailei ka hin a um cuahmah dingmi thil a si. Cucaah cun pasal in ha 2026 cun biatak tein Pathian lei ah hin kar nan hlan i nan taksa nan i ṭheh, nan taksa duhnak nan tei hi a biapi tukmi a si timi tu caan ah hin ralrin pek kan duh hna. Amen. Nan pasal zongah ṭha tein chungkhar pumhnak nan tuah lio ah hin nupi le zong nih chungkhar le zong nih Pa le zong nih biaruah caan hi a biapi tuk. Thla lawng cam loin chunglei i duhnak saduhthahnak thlarau lei he pehtlai in mu thlarau lei he pehtlai in bia a ruah caan zong hi a biapi tuk timi hi tuzan ah thazaang pek kan duh hna. Cun nupi le zong nupi le zong zei tuzan ah chimh kan duhmi hna cu vawlei thil vawlei chawva vawlei thil tettiam lai thil ti bantuk ah hin khal se taksa duhnak addicted thil thil kong ah addicted timi taksa duhnak din ei ruangah a sum khawh lo timi mu um le kan ti lai chungkhar pawcawmnak Pathian rian tuannak Pathian thluachuah menzia thiam loin khi mi sinah thangthat kawl duhnak mi lungput lak duhnak in a hleihluat tuk in thil a sangsang khi brand tha tha ti bantuk zei kan ti lai man fak fak ti bantuk khi si dawi dawi i thil a tuah tuk i thlarau lei ah zei khi si Bible carelnak siseh atu bantuk i chungkhar Pathian bia lei ah siseh thlacamnak rawl ulhnak lei ah siseh Pathian bia rian Pathian rian tuannak lei ah siseh kha bantuk lungput nan ngeih lo ahcun Nupi le hna zong Bawipa nih Pathian biaceihnak nan cungah a ra cuahmah lai. Pathian chimhhrinnak nan cungah a ra cuahmah. Nan family a ṭhanchonak nakin rawh lei kam a panh cuahmah cang lai. Chawva kan neih ai pet tiah ruat hlam hlah u. Chawva nih chawva kan kawl, kan tampi kan ngei, kan a cawk khawh ko ti lungput hi Pathian sin a rami lungput a si lo timi tuzan ah theihter kan duh hna. Amen. Vawlei minung nan si lo timi theihter kan duh hna. Vawlei minung bantuk in nun ding nung dingmi kan si lo timi tuzan ah theihter kan duh hna. Kan rian a ṭha, kan ti khawh, kan duhmi paoh kan tuah lai ti kha si loin Pathian nih an kan pekmi thluachuah hi kan bil kan i pek, kan tatiam, ai rem a za, a si tawk te kha um ko. Ti a za tawk tein kan ngeih ah khan cun a za ko. Kha pin kha cu Pathian nih a kan pekmi thluachuah hi Pathian rian ṭuannak ding caah, Pathian sunparnak ding caah numei ngakṭah ti bantuk cung i kan chawva va liam hi Bawipa nih a duhmi a si. Ai lawmhmi a si. Thluachuah na kan thiam lo ahcun zawtnak le rawhnak thil tampi nan chungkhar ah a ra cuahmah lai. Cucaah cun nupi le zong tin ti tattiam lei ah hin a ralrin kan hau. Hihi Satan nih cincik in thlarau chia hna nih rian a ṭuannak nan chungkhar Thiang Thlarau rian ṭuan kho lo dingin lam a khamnak a si timi hi tuzaan zongah theihter kan duh hna. Cucaah a biapi tukmi cu nu le va hin atu hi thlacam caan kan, kan phan. Atu ka chimmi hi zeitindah thukpin ka chim lai timi hi ka thei lo. Tuzaan ka chim dingmi hi zeitindah tahchunhnak ka lak lai timi zong hi ka thei lo. Hi topic hi Bawipa nih a ra lai dingmi a duh lonak lawng hi a ka chimter. Khi tahchunhnak tampi va purh lawk zong hi ka theihmi thil a si lo. Cucaah a biapi tukmi cu kan chungkhar kilven himnak ding caah hin zeidah kan tuah lai timi hi a biapi tuk. Kan nuva tein kan chungkhar tein Thisalon kuat khatnak a ngen panga a hme hlei sarih 18 in kan cawnpiak bantukin a zungzal in Pathian sinah thlacam ti caan a si. Chungkhar tein nu le va hi nu le va he fale he thlacam ti caan le Pathian bia rel ti caan le Bawipa thangthat ti caan a si. Cun pakhat le pakhat hi James a ngen panga a hme hleiruknak zongah hin pakhat le pakhat nan palhnak nan sualnak a chim u law a ngaithiam u law thla a campiak u tiah an kan cawnpiak. Cucaah cu atu te hin nu le va hi kan palhnak, kan sualnak, kan tlamtlin lonak a chim in ngaihthiam a hal in thla ai campiak veve dingmi kan si. Hihi ngeih lawng ngeih lo in practical ah a thok cang dingmi kan si. Amen. Hallelujah. Hihi a tak in kan nunpi cang dingmi a si. Cun nupi le pasal nih Pathian fa kan si bantukin Pathian ta kan si bantukin Pathian cawnpiaknak in kan hmurka lawng in si loin kan nun hrimhrim hi Khrih nun a a langh khawhnak ding caah hin thlarau lei ah kan ṭhannak ding caah rawl ulhnak, thlacamnak, Bible relnak, thawngṭha ngeihnak lei hin thazaang tampi kan chuah caan a phan. Kan hmurka lawng in fale cawnpiak caan a si ti lo. Hallelujah. Kan hmurka lawng in biakinn va kal a ṭha lo, tuah hlah timi caan a si ti lo. Nangmah na nun ah Jesuh Khrih kha na fale zong nih an hmuhnak ding kha a biapi tuk. Na cawnpiakmi hna kha a tak in thei a tlai kha a biapi tuk. Amen. Kannih kanmah le pastor zong, evangelist zong, cawnpiaktu zong, pulpit ah kan dir kan dir i ti. Zarh fatin thawngtha kan chim i kan nun ah a um lomi pi kan chim ahcun nan kan ngai duh lo cu. Si ko lo maw? Zei ah nan kan rel lo cu. Cun kan nunnak kan um lomi pi kan a si lomi pi thiam tuk in kan ti ter ahcun nan thinlung ah kan zeihmanh rian a ṭuan lo cu mu. Cu bantuk cun nu le pa le fale zong kha a si. Na fa na chimh na cawnpiak khawhnak ding ca nangmah kha na biapi tuk. Na nupi na pasal na duh ning in a um khawhnak ding ca nangmah kha na biapi tuk. Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu um, a tam deuh cu nupi le nan si. A tam deuh cu nupi le nan si. Zeicah Laimi a tam deuh hi pasal lannak in nupi lei hi Pathian lei ah thazaang nan chuah deuh a tam deuh cu mu. I pasal le Pathian a duhmi hi an tlawm deuh. Cucaah cun nupi lei kam hoih in ka van chimnak cu si. I a cheukhat nupi le cungah Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu na pasal luatter na duh, na, na fale kha thluachuah hmu hna seh, Pathian duh hna seh ti kha na duh piak hna. Ti na thinlung ah na siaherh piak hna. Thla na cam piak hna. Cun thlacam zong na cah piak hna. Anmah kha a thleng hna seh ti na duh kha thil ṭha a si ko. Cun a hmaanmi zong a si ko. Nain minung tampi nih nan tlolhmi cu nanmah kha nan si. Thlarau ram ah nan hmuh khawh lomi cu nanmah kha nan si. A hrampi hi Pathian nih an pekmi hna a nawl bia tampi nan tlolh. Pathian thlaici kha lei ṭha ah a tlak kha si loin lei ṭha tlak loin hlingbul lakah tampi a thlami nan um. Pathian thlaici kha nan nun kha hlingbul lak a si caah nan thla ko nain thlaici a keu ko, a hram a si ko, a kung a tuah ko, a hna a colh ko nain hlingbul nih a zalh caah na chimmi, na pasal ca i na tuahmi, na saduhthahmi thei a tlai khawh lonak i dawnkhantu thil tampi a um. Cucaah cun nupi le hna Pathian bia nai lakmi kha lei ṭha ah a tlami si tiang kha na Pathian na duhnak, Pathian na saduhthahnak kha direct in tling seh ti kha ai palhmi a si. Pathian bia tu kha ka thinlung ah um hmasa sehlaw, fek hmasa sehlaw, Pathian duhnak hi tuah hmasa ning law, Pathian duhnak hi zeitindah ka kal hmasa lai i Bawipa nih ka chungkhar ah zeitindah a ka hman lai? Ka chungkhar ca ka theitlai hi an ca damnak a si lai. Ka theitlai ka nun hi ka fale nih an ei lai, an hmuh lai i an caah ceunak a si lai. Ṭhawnnak thazaang a si lai. Keimah hi Bawipa nih rianṭuan a ka fial timi hi nupi le tampi nih nan tlolh. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Bawipa nih hngalh an pe hna seh. Mi nun lawng te kan zoh hi mi nun lawng te kan duh ning va um hna seh, kan duh ning va kal hna seh ti hi a lo ngaimi a lo nain a si lo. Ai palh taktakmi a si. Thlarau Satan nih hin pakhatnak kha pahnihnak a chiah zungzal. Pahnihnak tu kha pakhatnak ah a chiah zungzal. Cucaah cun nangmah kha na biapi. Bawipa nih na chungkhar ah Thiang Thlarau an toihnak, an kawhnak, chiti an thuhnak cu na chungkhar in mission thok seh. Amen. Na fale hna in mission rian ṭuan seh. Na fale hna in Pathian bia hi thlaici tampi tuh seh. Ka duhnak tampi tuah seh. Theitlai seh law a pasal le nih hin a theitlai hna seh. A fale nih hin a mitthli theitlai, a intuarnak theitlai tampi ei hna seh ti hi Bawipa duhnak cu a rak si. Amen. Khat Pathian nih an hrat cu. Pathian nih an zumh caah dakaw Pathian bia a rop kho lomi thlaici na nunnak ah an pek. Amen. Bawipa nih a ka zumh. Bawipa nih tuah khawh dingnak a tuah khawh lai ti a ka zumh caah rian hi rian hi assignment hi a ka pek timi kha nupi le zong tuzan ah thazaang pek kan duh hna. Cucaah cun Khrihfabu hmai nan va chuah tuk. Khrihfabu leng i mi hmai ka i nan va chuah tuk, nan va pek tuk. Um, nan va langsar tuk. Mi zohdawhnak in nan va nun tuk kha Bawipa duhmi a si lo kan chimh hna. Tuzan ah tuzan cu kan chimh cang hna kha. Chungkhar zong Bawipa nih a ka pek cang caah amen. Fak nawn tein ka chim cang lai ka ti kha. Hlan ahcun ka rak chim le sima nupi hmeh ngei rih lo, fa hmeh ngei rih lo tiah tampi ka rak tong. Atu cu Bawipa nih zei si nupi zong a ka pek, fapa zong a ka pek, chungkhar zong a ka pek cang. Hallelujah. Cucaah cu fak nawn tein ka chim lai ka timi cu si. Na chungkhar nangmah nih na lo hmai hi Mi langsarnak ah nakin nangmah ah hin na thawk dingmi si. Mah bantuk cun kanmah chungkhar cio kan rak thawk cio ah khan cun Amen. Kanmah lo hma te cio kan rak tuah i kanmah lo hma te cio kan rak thawh i kanmah lo hma te cio i thei a tlai ah khan cun Cumaw kan zapi tein hmunkhat ah kan ṭhutnak biakinn, hmunkhat ah rian kan ṭuanṭinak, hmunkhat ah thla kan camṭinak biakinn kan i ton tikah khan kan theitlai kha pakhat le pakhat kan i share khawh hna. Pakhat le pakhat kan i cheu khawh hna. Amen. Pakhat le pakhat thazaang kan i pe kho. Cucu Bawipa duhnak a si. Atu cu hruaitu a thim ah nan buai si maw? Si ko lo maw? Upa thim ruangah nan buai. Pastor kong ah nan buai. Anih te dawng kong ah nan buai. Nan hmurka a chuakmi mi kong lawng te. Anih kong lawng te cucu a ti lo a ti lawng te. Nan ruahmi nan tuakmi kha nan rianṭuannak kong lawng te midang thil kong lawng te kha zei si. Nan ceih i caan nan di i caan nan pe i mi hmai lawng te nan chuak. Mi hmai lawng te ah zei si nan langsar. Thlarau lei in thei na tlai hnga dingmi, thlarau lei in na rak ṭhen hnga dingmi, na nupi na pasal nih na thei an ei hnga dingmi kha zei si tuh caan, thawh caan, zohkhanh caan, titoih caan, non pek caan. Satan nih kan dum kan hrawk a hrawk maw? Na zoh ti lo si maw? Thlarau mi zong na hmu kho ti lo. Na dum kha Satan nih a bauh maw? Thlaici kan tumi a chuah maw? Zu le zawng nih an chuah maw tiah na kilveng ti lo. Cucaah cun Khrihfabu tampi a dam lonak hi Khrihfabu tampi Thiang Thlarau a rian tuan lonak hi kan chungkhar in Satan nih an kan hlen lengmang caah a si timi tu caan ah theihter kan duh hna. Amen. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Cucaah cun atu chan i pastor te le evangelist nih an uar ngaimi bia kaa hlan ahcun back to the Bible sama an ti long sama. Cu bantuk tu ah ti kan duh hna. Back to your family. Hallelujah. Go back to your family. Go back to your family. Hallelujah. Na chungkhar ah va kir. Na chungkhar ah rian va ṭuan. Na chungkhar ah thlaici va tu. Na chungkhar ah na kawm va veng. Na chungkhar ah non va toih. Ti va toih. Hallelujah. Thiang Thlarau sawm. Hallelujah. Bawipa nih a caan phak tikah thei tampi a tlai la. Na tuh cang ahcun tlai lo um phong um lo cu. Na tuh cang i na vet i vok le ar le zu le zawng i chuah lo dingin vawlei ah a tlak cang ahcun a kio lai. Amen. A tlai lai. Tuzan ah thazaang pek kan duh. Tlai lo in um hrim lai lo. Pathian bia ai palh kho lo. Ai palh mi cu nangmah na si. You are something wrong. Thla na cam. Rawl na ul Pathian bia na nai pe mi nih an theih an fak nain na thei tlai lo ahcun you are something wrong. Na chungkhar thei tlai lo ahcun you are something wrong. Na fale na nupi le nih na thei an thawt lo ahcun you are something wrong. Go back to your family. Amen. Hallelujah. Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu atu i hmailei i rian ṭuan an kan pekmi Khrihfabu zongah hin Hallelujah. Hmai chuah hi hmai chuah dingah nan rat sual ahcun a tim hlah u. Amen. Pulpit kai zong hi a tim len hlah u. Thla a cam i rawl ul e ti bantuk zong hi Khrihfabu kan van um tik zongah um hna nai tim ahcun Bawipa a duhmi a si lo. Amen. Thlarau ram ah training tampi kai dak ding caan Bawipa nih rian in kan fialmi si. Thlarau ram ah training tampi kai tharchuah theh kanmah le lohma cio ṭuan kho ding. Amen. Theitlai kho ding. Satan ral do kho ding kha Bawipa nih an kan timhpiakmi cu si. Mino upa a ṭuan e, ani cu cucaah hruaitu a ṭuan e, kum a ṭuan e ti kha hika ahcun nan hmu ti lai lo. Amen. A cuh caan zong um ti lai lo. Kha bantuk biaknak i tuah cuahmahmi nan hmu lai lo. Amen. Anih cu rawh le thla cammi a si tiah mi nih an theih mi an theih hna lai lo. Thehnak, thlarau lei ṭhannak, Pathian bia nun khawhnak, thlarau lei do khotu i chungkhar i rian a ṭuan khomi kan sinak ding kha Bawipa nih a fal tampi chanchuah theipar tar in kan duh caah Bawipa nih Khrihfabu zong an kan fialnak si. Ka chim duhmi mi hmai chuah le Khrihfabu kan mindset ah kan ruah tuk caah hin kan rawh dihnak a si. Thei kan tlai lo caah hin Satan thei, Satan vawlei thei kan tlai lengmang nak a si. Atu na thei tlai hi ti atu na nun thei tlai hi zoh hmanh na rak tu na rak eimi caan na rak pekmi na rak kawlmi lako na nunnak ah a lakmi si ko cu a si ko lo maw? Thin hal lengmang nak na ngeihmi, mi thuat duhnak na ngeihmi, mi cung i ngaihthiam lonak hna na ngeihmi, sama mi mi cung i ṭhat lonak na hmuhmi, na ka in or i thangchiatnak, soiselnak, mi cung i na va fuam tukmi khi atu ni zan ti ni te i na nun a si lo. Kum tampi na rak tu i caan na rak pek i hawikom ṭhalo he na rak ummi si maw? Na umnak hmun i a thurhnawmmi lakah kum tampi naa rak cia i atu ah thei vawlei thei na tlai i Satan nih an hman khawhnak na chungkhar rawhnak ding ca i si atu i taksa lei thei na tlaimi hi cucu nangmah te nih na rak tuhmi khi a si. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Cucaah cun 2026 cun 2026 in hmailei thei ṭha tlai thei thlum ei kan duh ahcun atukum in thlaici thar kan tuh hau. Amen. Taksa thei a tlaimi vialte a hram in cun a ci kha tuh ti lo hau. A hram in phawi hau. Pathian duhmi thlaici thar kha hmailei kan ei khawhnak ding caah atu ah hin tampi dum chungah tuh a hau timi tuzan ah thazaang pek kan duh hna. Cu bantuk in nan tuah lo ahcun nan chungkhar ah hin ṭhennak a ra cuahmah lai. Bawipa nih na duh tukmi pasal si zongah thlarau lei in nan ṭhen khawh lo ahcun an lakpiak te hna lai. Nan fale zong thlarau lei thal ah nan tlaiter khawh hna lo ahcun Bawipa nih an ṭhen cuahmah te hna lai. Cucaah cun Jesuh Khrih nih daihnak a phor tiah ka ruat hlah u. Vainam he ka ra, ṭhencheunak he ka ra. Keimah ruangah nu le va na ṭhen lai, u le nau an i do lai, pa le fale, nu le va, nu le pa hna hi an i do lai tiah Jesuh nih an kan cawnpiaknak hi taksa lei ruang si loin zumhnak thlarau lei thil ruangah a si timi hi tuzan ah theihter kan duh hna. Cucaah cun chungkhar tling tein amen Noah bantukin Khrih chungah kan zate kan luh i kan himnak ding ca kan zate in kan innchungkhar in Thiang Thlarau rian a ṭuannak ding ca hi ṭuanvo kan ngei. A bik in chungkhar ah Pathian nih a thimmi hna thlacamnak in rawl ulhnak Pathian duhnak a pek hmasami hna rian tampi a hleice nan ngei. Responsibility ṭuanvo tampi nan innchungkhar ah nan ngei. Amen. Bawipa rinh caan a si ti lo. Bawipa nih a kan tuahpiak lai timi hi aze hallelujah. Bawipa nih tuchun ah a ka cawnpiakmi kan chim hna lai. Kai lawm tuk. Bawipa nih tuchun ah bia a ka pek i a ka cawnpiak i hallelujah ka ti. Pathian he saupi kan um. Bawipa ka thangthat. Lawmhnak, hnangamnak, daihnak ka khat. Kan ni kai lawm tuk. Bawipa nih thil pakhat an kan cawnpiak bak ah hin a sunglawi ning hi kan thinlung nih a khansa. Kan ngawl siang ti lo. Cucu keimah lawng dawk kum khu cu i hi kihnak khan ah mu. Keimah pi lawng nazi pahnih pathum chung kha mah kong kha ka ruat i Bawipa nih a ka pekmi a ka cawnpiakmi te kha ka ruat i ka thinlung hi lawmhnak diriamnak a khat ko. Ka nih ka nih na chuak a lawmhnak kai lawm. Khua tampi ka ruat. Cucu kan share hna lai. Satan nih an kan hlennak te kha Bawipa nih a ka cawnpiak cu. Satan nih zumtu tampi an kan hlennak te kha Bawipa nih a ka cawnpiak. Cucu kan tuah lengmangmi biaknak chung zongah pumpak zong kan tuah lengmangmi ka si. Zei thil dah si ti si ahcun Bawipa nangmah nih kan bawm ko. Nangmah nangmah nih kan tuahpiak ko. Bawipa nangmah nih thluachuah kan pe ko. Ai ti bantuk Pathian rian fial kha si. Pathian rian fial kha tu chun ah Bawipa nih a ka cawnpiak. Laimi tampi biaknak minung tam i Pathian rian kan fial tuk. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Amazon Amazon ah khin atu chan ahcun online in thil cah a si i ti. Kan duhmi te kan zoh kan zoh i ti hin kan phik kan phik i cart chung te ah kan chiah. Panga paruk kan van thim i kan van chiah i a za cang kan ti in zei si phaisa peknak ah kan kal i click kan click kan ngei i zei si submit kan tuah i dol kan cawk. Kan duhmi kha kan phik kan phik i zei si kan cawk. Delivery an kan puh. Kan duhmi te kha kan sinah phan. Cu bantukin Pathian hi kan duhmi te kha kan sawh kan phik kan phik kan phik kan phik kan phik le kan khat chungah kan khahter le Bawipa kha phaisa kan pekter. Jesuh Khrih kha kan tuahter. Jesuh Khrih nih kan inn ah delivery kan puh seh timi bantuk khan kan duhmi paoh kha Bawipa bawmh kan hal i kan duhmi paoh kha Bawipa kan chimh i le delivery rak tuah seh timi lungput khan thla a cammi Bawipa a sawmmi kan tampi nak kha Bawipa nih tuchun ah a ka cawnpiak. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a theih ko nain rian a ṭuan lo. Jesuh Khrih nih an kan hngalh ko nain an kan tuahpiak lo. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Jesuh Khrih rian fial dingmi minung kan si lo. Amen. Jesuh Khrih rian a fial dingmi uh, Pathian fale kan si lo. Hallelujah. Thla kan cam tikah rian kan fial. Bawipa cohlanmi a si lo. Khrihfabu zongah zapi ca thla kan cam tikah Bawipa rian tuan kan fial. Bawipa duhmi a si lo. Nan fiang la tiah zumhnak ka ngei. Tahchunhnak ah um, Kenneth Hagin an timi uh, Pathian nih a hman tukmi pa kong a theimi nih nan um men lai. Kenneth Hagin an timi nih vision a hmuhmi cucu zei dah si tiah ti si ahcun Jesuh Khrih nih a kawh i Kenneth Hagin kha Jesuh Khrih nih a kawh i langhnak a hmu i Jesuh Khrih nih bia a ruah cuahmah. Jesuh Khrih nih a chawnh cuahmah. Jesuh Khrih nih a chawnh nain Kenneth Hagin nih a thei kho lo. A thei kho lo. Zeicahtiah a theih kho lo Jesuh Khrih cu a holh zungzal ko nain Kenneth Hagin nih a thei kho lo. Zeicahtiah a si ti si ahcun Kenneth Hagin le Jesuh Khrih karlak ah Satan a um. Satan nih a hmuh i cu Satan nih khan nge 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 ada bala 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 ti bantuk in Jesuh bia kha thei hlah seh tiah Kenneth Hagin kha hna a hnawh. Hna a cheh. Satan kha he a holh a au da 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 ti. Jesuh nih a holh len nain Kenneth Hagin nih a thei kho lo. An ngei. A thei kho lo. Satan cu an karlak ah a um i Kenneth Hagin nih a thinlung ah a ruahmi cu Jesuh nih a ka ṭhawlpiak lai dah ti. Jesuh nih a ka ṭhawlpiak lai. Jesuh nih a ka ṭhawlpiak lai timi kha a lung chungah aa ruahchan. Nain Jesuh Khrih nih a ṭhawl bal lo. Ya Jesuh nih a ka ṭhawlpiak hnga lo hi tluk bia ka ruahmi theih ka duh tiah a ti. Jesuh Khrih kha a hngah zungzal. Jesuh Khrih nih a ṭhawl hlei lo. A chimmi aw cu a ngeih le a thei kho fawn lo. Satan cu an karlak ah hna a chet a ti le Jesuh Khrih aw thei kho lo ding in rian a ṭuan. A donghnak ah Kenneth Hagin i a thinlung ah a rami cu Jesuh min in ṭhawl ca ti kha si. Satan cu Jesuh min in kalh tiah a ṭhawl. Nazareth Jesuh Khrih min in kan ṭhawl tiah Jesuh Satan kha Kenneth Hagin nih a ṭhawl i cu hnu cun Satan kha an kal lakah a kal i Jesuh Khrih nih bia a chimmi kha Kenneth Hagin nih fiang tein theih. A tlaih khawh. Cu lio ah cun Kenneth Hagin nih a thinlung ah a taang tukmi um. Jesuh Khrih kha bia hal a duh tuk. Zei ruang ah dah Jesuh nih a ka ṭhawl piak hnga lo timi ka theih duh tuk. Zei ruang ah dah Jesuh nih Satan cu a tei cangmi a si. Satan nakin nawl a ngeitu Pathian si fawn. Satan cu a duh te paoh in a ṭhawl dingmi, dan a tat khawhmi a si nain zeicaah dah a ṭhawl hnga lo timi kha a thinlung ah mei alh bang a alh. Cucu Kenneth Hagin nih Jesuh kha bia a hal. Bawipa, zeicaah dah kan karlak i a ummi bia na ka ruah ah khan Satan kan karlak i um caah pakhat hmanh ka theih khawh lo lio ah khan ziah nangmah nih na ṭhawl lo. Nangmah nih pei na ṭhawl khawh ko cu. Jesuh nih a timi cu vawlei ah hin ti tling tein kan tuah piak dih cang hna ti. Hallelujah. Zungzal nunnak conak ding caah siseh, nan sualnak ngaihchihnak ding caah siseh, vawlei i nan um ca ding i thluachuah vialte siseh, Satan ral do khawhnak vialte siseh, tling tein van vawlei taksa thinlung thlarau damnak ding caah hin pakhat hmanh bau loin kan chiah piak cang hna ti. Nan caah ka nunnak ka pek cang. Nan caah zeizong vialte kan tuah piak dih cang hna i keimah nih ka tuah caan a si ti lo, kai lim cang. It is finished a ti ti. Kai lim cang. Nanmah nih nan tuah dingmi rian a si tiah a ti. Hallelujah. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Jesuh nih nangmah tuah dingmi rian a si. Nangmah nih na tuah lo ahcun keimah nih kan tuah piak ti lai lo e tiah. Ka min hman khawhnak kan pek cang te. Ka min power kan pek, authority kan pek. Satan do khawhnak kan pek. Chim khawhnak nawl, Pathian fa sinak kan pek. Keimah nih kan bawm ti lai lo. Nangmah tein na chungah ka chiah cang. Thiang Thlarau kan pek. Bawmtu kan pek. Ka min kan pek. Nangmah nih na tuah dingmi si tiah a ti. Cucaah cun Kenneth Hagin nih Jesuh min in Satan a ṭhawl hlan lo kha Jesuh nih a tuahpiak ti lo. Jesuh nih a bawm lo. Atu ah Laimi tampi thla kan cam nain Bawipa kan tuahpiak, Bawipa kan bawm kho, Bawipa ti cun a si. Kan problem hi Bawipa nih a theih dih cu ti. Kan sining Bawipa nih a theih dih, Jesuh nih a theih dih. Kan nunnak dihlak hi Pathian nih a hngalh dih nain a bia lo ning in thla kan cam. An kan fial lo ning in rian kan ṭuan. Bia dawhdawh kan chim, bia ṭhaṭha kan chim, bia thiam kan a tawi sau e kan ti. A si no ṭawng mio in kan vel. Samaw? Bible nih an chimmi min duhnak hna thum ding in thla kan cam. A khi a sang, a khi nih kan niamter. Kan thlacam ai dawh, kan thlacam a ṭha. Kan bawm, kan ti he, mitthli tlang kan bawm ko law, kan zaangfah ko law ka ti nain Jesuh cu dai tein um ko. Zeicah ka fa kan tuahpiak dih cang hna. Amen. Ka fa nangmah rian ṭuan dingah nangmah rian ṭuan caan a si. Kei ka rian ai lim cang. It is finished. Keimah ka rian cu ai si kaa lim cang. A zungzal in pei kan umpi la kan ti kha tiah Bawipa nih an ti cu. Rianṭuan, ka min hmang, Satan, do khawhnak, khuachia ṭhawl khawhnak kan pek. Rianṭuan tuah, kan umpi zungzal lai ti pei kan ti kha. Atu cu Jesuh kha rian kan fial le Jesuh hi kan sal. Hei si, waiter a lo cu. Lakphak ti kan ding la kan ti kan duhmi paoh kan tuah piak seh, kan chiah piak seh ti kha a si. Kanmah tuah caan a si. Hallelujah. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Cucaah cun hihi tuchun ah Bawipa nih a ka cawnpiakmi a si i sau tuk, sau tuk tuchun Bawipa he caan kan hmang. Zeicahdah biaknak minung hna, thlacam rawl ulhmi hna, an nunnak ah teinak an hmuh lo, Pathian rian an fial tuk. Pathian nih kan tuahpiak seh ti kha kan bawh. Nangmah tuah dingmi a si. Hallelujah. Na innchungkhar zong Jesuh nih an tuahpiak lai lo kan chimh. Tuzan ah ṭha te kan chimh. Bawipa nih a ka cawnpiakmi si. Pathian bia cu ai palh kho lo. Na nupi na pasal zong Jesuh nih an thlenpiak lai lo. Na fale zong an thlenpiak lai lo. Nangmah zong an thleng lai lo. Thlen khawhnak an pek. Amen. Tuah khawhnak hriamnam tling tein an pek. Amen. Jesuh nih an umpi. Hallelujah. Bawmtu Thiang Thlarau an thlah piak. Amen. Bawipa nih fenak pe seh. Jesuh rit hlah. Jesuh rian fial ti hlah. Nangmah nih thawk. Hallelujah. Nangmah nih thawk. Nangmah nih Satan ṭhawl. Nangmah nih nan innchungkhar i zawh zawhnak thlarau chia kha ṭhawl. Zu duhnak thlarau chia nan innchungkhar ummi kha Jesuh min ṭhawl cang. Hallelujah. Jesuh min in ṭhawl cang. Na fale hna cu ummi depression thlarau chia, nawlngaih lonak thlarau chia, huatnak thlarau chia nan innchungkhar i a ummi vialte dam lonak kha Jesuh min ṭhawl cang. Bawipa kan tuahpiak ko tiah Bawipa kha rian ṭuan fial ti hlah. Amen. Nangmah nih na tei khawh lomi na duhmi vialte kha Bawipa bawmh hal ti hlah. Ṭhawl. Jesuh min in ṭhawl. Bawipa nih tuah khawhnak an pek. Nan innchungkhar in tuakmi vialte, thil phun kip tukforhnak vialte Jesuh min in ṭhawl. Hallelujah. Na chung i ummi thlarau kha vawlei lei ummi thlarau nakin a ṭhawng deuhmi min vialte lakah min cungnung bik Jesuh. Hallelujah. Bawipa nih an pek, hman khawhnak an pek. Hmang. Online ah thil order in Jesuh phaisa pekter tim ti hlah. An tuah pek cang vailam cungah. Amen. Nangmah tuah caan a si. Cucaah cun pastor, evangelist, thla kan campiak seh, rei piak seh ti lawng kha si lo na tuahmi cung tu ah annih cu bawmtu kan si. Amen. Nan tuahmi cungah pastor, evangelist cu an bawmtu hna kan si. Ruahnak an petu hna, thil zeidah cang nan tuahmi cungah zei si, nan thil ritmi an kalpitu hna kan si. Thlacam piak lawng te, pastor rit lawng, evangelist rit lawng te i na bawh i zeihmanh na tuah lo ahcun Jesuh nih an tuah piak lo. Nangmah nih thawk. Bawipa nih numpi lai. Bawmtu Thiang Thlarau na sinah um. Kanmah Pathian rian ṭuantu pastor zong nih a hnulei in rian na ṭuanmi ah zei si kan bawmh kan bawmh lai. Thlacamnak in maw, Pathian bia le in maw, atu bantuk in maw, tuzan zong ka chimmi tampi an bawmh hna lai. Hallelujah. Tuzan ka chimmi nih tampi an bawmh hna lai. Bawmtu kan si cu. Na tuah lai i kan chimning na tuah lai i nangmah teinak na hmuh lai. Amen. Hi bantuk ca Bawipa nih thlahmi kan si, bawmtu kan si. Nain kanmah pi lawng na ngeih lawng na ngeih i oh a subak na ti nain atu thawngtha ka chim dih in tuzan in thaizing na tuah lo ahcun teinak na hmu hlei lai lo. A tuahtu cu nangmah na si. Amen. Thlaici na tuh i thei a partu cu nangmah khan a si timi tuzan ah tuchun ah Bawipa nih cucu a ka cawnpiakmi a si. Cucun thlacam thiam zong hi kanmah duh ding thlacam ti hlah usih. Lawmhnak atu i Africa i John Enosi Khe nih an kan cawnpiakmi pakhat kan chim rih hna lai. Tuzan live a ngaimi cu thluachuah nan co tuk hi. Amen. Thluachuah nan co tuk. Ka ruah lo ding pin ka van chim chim ka timi si lo tuzan ah mu mah thil hi. I ka van nolh rih lai. John Enosi Khe nih hi kong ah an kan cawnpiakmi thil um. Minung tampi hi ti biaknak mindset in thla nan cam i biaknak mindset in thla nan cam i ti khupbil caan zong nan thei lo dir caan zong nan thei lo ti mitthli tlak caan zong nan thei lo mitthli tlak lo caan zong nan thei lo hrum caan zong ai caan zong nan thei lo a zei zawn ah dah thla kan cam ah hin kan aw kan bia zeitindah kan hman lai timi hi nan thei lo. Cu zei bantuk thla nan cam zongah zei si nan thlacamnak hi ai khat peng tiah ti. Cucaah zeitin thla nan cam tikah nan um lai timi in kan cawnpiakmi tu caan ah van chap ka van duh rih mu leihpuai kan chap rih hna lai. Tuzan thlarau ṭhalo nan cung a ummi zawtnak fahnak cu nan doh khawh nak ding caah Khukbil cu tiah a ti. Khukbil in bawh bu in Pathian hmai chuah cu a ti. Zeitik caan ah dah khukbil in le Pathian hmai ah nan chuah lai ti si ahcun a ti. Nan sualnak nan i ngaihchih caan. Sima? Nan sualnak nan i ngaihchih caan ah bawh bu in le khukbil bu in Bawipa ngaihthiam halnak ding ca khan nan tuah lai tiah a ti. Amen. Bawipa nih fin an pe hna seh. Khukbil le bawh te hna hi nan sual nan palhnak Bawipa nawl nan ngeih lonak in thil Pathian sin i nan kal tikah that is zaangfah nawlnak ngaihthiamnak in Pathian hmaiah nan chuak lai. Tihzahnak Pathian. Pathian upatnak hin nan chuak lai ti Pathian sin nan phak tikah tiah ti. Nan thinlung lawng si loin nan nunning in nan langhter lai tiah ti. Cun lawmhnak nan chim tikah sama lawmhnak nan chim tikah Bawipa nan thangthat tikah zei a si lunglawm thanuam tein nan cawl nan cang lai ti. Nan duh le nan lam lai nan duh le nan hlok lai nan duh le nan kut kha zei a si van ah nan thil lai. Lawmhnak nan chim caan hna i zei a si ngaihchih bantuk ngaihchia bantuk nan rat ahcun a si lo tiah ti. Bawipa nih an tuahpiak tikah teinak an pek tikah Bawipa kai lawm tuk i hallelujah amen si maw? Eh hallelujah amen Bawipa nangmah thawng in si tiah he na kut na bengh si lo ma na pum dihlak in na lam nai thui si maw nai chok Bawipa kai lawm tuk e tiah na au kha bantuk ah khin teinak na hmuh caan nai lawmh caan na thangthat caan ah na tuah dingmi a si. Dai tein le ngaihchia tein Bawipa ka tiah Pathian hmai chuah ding si lo tiah an kan cawnpiak. Cun a pathumnak ah biaknak minung nih nan palh tukmi cu a ti. Satan ral nan do caan a si tiah a ti. Satan ral nan do caan, khuachia hna nan ṭhawl caan, Zawtnak fahnak hna Jesuh min in doh i nan hman caan ah hin a ti. Khukbil phung si lo ti. Khukbil phung si lo. Eh, kan ti lai atu i lawmhnak chim bantuk in ti lawmhnak chimmi tuahmi bantuk in tuah phung si lo ti. Cun ngaihchia in Bawipa kha rak ka bawm ko tiah mitthli tlak in Pathian hmai ah chuah ding si lo tiah ti. Satan ral do caan, zawtnak ṭhawl caan, khuachia, thlarau ṭhalo hna, ral ka do cang lai na ci ci ahcun uai bu piin nem tein thazaang ngei lo bantuk in ngaihchia bantuk in Pathian hmai ah chuah phung si lo tiah ti. Zeitin dah nan um lai tiah an kan cawnpiakmi cu ralkap kan si timi kha philh hlah u ti. Khrih ralkap authority nawl a ngeimi kan si. Atu cu Pathian hmai ah kan chuak ti lai lo. Zei si? Satan hmai kan chuak cang lai tinak tiah ti. Bawipa nih fiannak pe hna seh. Satan ral doh cu zawtnak chia hna tukforhnak kan doh cu Pathian hmai ah chuah si ti lo ti. Khukbil a hau lo ti. Thangthat lawmh a hau lo. Atu cu matampi cu Satan hmai pe nan kun cu ati. Bawipa nih fiannak pe hna seh. Khuachia doh nan tim. Zawtnak fahnak dam ding ah thla nan cam. Cun nan innchungkhar i problem tei ding ah thla nan cam nain Satan hmai ah pe nan kun cu. Nan khuk nan i bil cu ati. Asalo. Satan hmai nan chuah tikah cun zei si tiger lai zei si lion chindeih bantukin Pathian nih authority an pekmi na si. Pathian nih a min hman khawhnak an pekmi Pathian fa na si. Pathian nih ralkap Satan ral do dingah amen Satan ral do dingah a nawlngeihnak hriamnam ralthuam tling Cumaw Paul nih thlarau ralthuam tling an pekmi na si. Cucaah cun na na thinlung na ṭhawnter lai. Cumaw ralkap cu an dal lo. Amen. Ralkap cu an mitthli tlak in an nu an nu lo an ṭhawng. Cucaah cun a fawinak kan chim ahcun Jesuh min in ṭhawng ngai le ralṭha ngai in amen authority ngeimi Pathian fa ka si caah ṭihnak ṭihnak lungput ngei loin Satan hmai ka chuak lai Satan hmai ka dir lai Jesuh min ka doh lai timi lungput zumhnak in amen na aw siseh na nun siseh Satan nih a ka ṭih seh timi Satan nih a ka zenh seh timi ṭihnak thinphannak ngei loin Satan hmai na chuak lai Jesuh min zawtnak na ṭhawl lai. Jesuh min Satan chuak. Jesuh min zawtnak fahnak chuak, cancer chuak, tukforhnak chuak. Sama thlarau chia taksa duhnak chuak, hika kan mi khuachia chuak, tuzan ah chuak Jesuh min kan ṭhawl. Na aw, na aw siseh, na lungput siseh, zei seh, Jesuh min hmennak in Satan ral na doh lai tiah an kan cawnpiak. Cu hnu cun keimah zong Jadi se kum hnih chung amah cawnpiaknak thla ka cam tikah hin ah khuaruahhar a si. Tuah ve te u. Hallelujah. Nan thlacam dan zong thleng cang u. Atu minung tampi bia ran in kan cawnpiakmi cu kan zawtnak ca thla kan cam zongah khuachia ṭhawl kan duh zongah cu maw rua ei kho lo i dar i cu maw thazaang ngei lo i ralchia hi tiah ral doh kha Satan nih zeidah an kan rel lo. Jesuh kan bawm ko lo tiah kan ti. Aw dawh ngaingai in kan imi kha Satan nih zeidah an kan rel lo. David cu a hmaika a ral Goliath hallelujah Goliath nganpi a doh tikah ka fate a si nain aw nem tein in a kal tung lo. Hallelujah. David cu pa fate san Goliath hmai ral doh ding ah khan khukbil in a kal tung lo. Bawhbu in a kal tung lo. Thinphang a kal tung lo. A ka tei sual ah keimah nak a ngan doh ti a kal tung lo. A timi cu Israel Pathian van le vawlei saltu Pathian in Goliath nangmah hi tuni ah na hngawng kan cik lai tiah ti cu. Amen. A aw zei si? A aw in do ai hrocer cu. A aw in do ko teinak alan ai put cu. A hngawng a tel hlan ah Goliath a tei hlan ah a hmurka in a tuk hlan ah kan tei lai, kan thah lai, na hngawng kan cik lai, na sa van nih an ei lai tiah ti cu. David nih chunglei Pathian zumhnak bochannak in Goliath kha zei si ral tha taktak in hmai a chuah hnawh tikah Pathian min in teinak a hmu. Nangmah zong Satan na do tikah, khuachia hna na doh hna tikah, zawtnak fahnak na doh hna tikah, khukbil bu le buah bu le ngaihchia bu le zaangder bu le thadih bu le santlai lo bantuk dizai le zeihmanh ka ngei lo ee, zeihmanh um lo ee tiah lungput in thlarau chia hna hi ral doh phung a si lo. Jesuh min in ṭhawng ngai le ralṭha ngai zeicah Bawipa nih kan umpi ka fa nangmah nih doh kan umpi lai ka min in teinak na hmuh lai tiah Bawipa nih an kan pekmi hi a hmang dingmi kan si. Amen. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Cucaah cun na chungkhar dam na duh i na chungkhar luat na duh i na fale nih Noah bantuk in nan chungkhar tein Khrih chungah nan him Khrih chungah nan luat thluachuah nan co khawhnak ding caah Satan ral doh dingah Bawipa nih na chungkhar nangmah an thimmi na si. Amen. Nangmah kha an kawhmi na si. Na pasal cungah, na fale cungah, na nupi cungah nangmah kha thimmi na si caah Satan ral na dohnak ding caah, na doh khawhnak ding caah Pathian lei bo sawm rih loin nangmah nih na ṭhawl dingmi, na tuah dingmi, ral na doh dingmi tampi um timi kha tuzan ah thazaang pek kan duh. Bawipa nih kan hmailei i Khrihfabu thar an kan dirhternak zong cu atu bantuk Pathian fale hna nih tampi in thlarau ram ah ral an doh thiam i thlarau Khrih Jesuh min an hman thiam i Thiang Thlarau ṭhawnnak in teinak an hmuh i an chungkhar an dam, an pumpak an luat, muihnak, the kingdom of darkness, muihnak Satan pennak hi hrawh cuahmah dingah Pathian fale hna tampi training pek ding, chanchuah ding, Samaw lam sial piak ding, hnulei in bawmh ding, atu bantuk zeitindah ral nan doh lai timi Satan in innchungkhar i ah zeidah cang timi hmuh ding, theih ding, that is anmah nih doh ding. Bawipa nih kan Lai miphun tampi chanchuah a duh hna caah kanmah zong atu bantuk in rianṭuan an kan fial hi si. Tuzaan zong Bawipa nih thluachuahnak tampi an pek hna lai. Hi ti hin nan tuah khawh ahcun, a bia ning nan tuah khawh ahcun tukum chungah nan nan luat cuahmah lai. Amen. Hi tuzaan ka chimmi hmanh hi nan hman thiam i nan kalpi ahcun nan chungkhar tukum chungah ai let cuahmah lai. Cucaah Pathian bia ning na tuah ahcun Bawipa nih thlua a chuah lo thlua a chuah ko lai timi kha thazaang pek kan duh hna. Cucaah cun Jesuh Khrih a rat deng cang ca hin daithlang hna hlah usih. A donghnak bik ah van tanh ka duhmi cu Pathian nih nu le va hi pasal le hi lu ah an kan chiah. Pathian bia a si. Pathian original plan a si. Nupi le hi bawmtu ah an kan chiah. Pathian plan, Pathian original a si. Nain hihi pastor te evangelist zong nih tampi an kan cawnpiak mi si. Cucaah cun thleidan zia nan thiam lai. Pathian bia lo ning rian nan ṭuan ahcun nan re thei tuk lai. Theipar zong nan hmu lai lo. Bible cacang pakhat te a tlaih ai a tlaih hi palhnak tampi a chuahpi kho cu. A hnu hmai, a zawnzam, pakhatnak, pahnihnak, pathumnak timi tlaih khawh a hau. Nupi le hna chungkhar hi pa nih hruai ding, nu nu nih bawmh ding timi hi Pathian original plan a si. Hihi mezei hna ta a si, Pathian fale hna ta a si. Pathian duhmi hna, Pathian bia ai tlaihmi hna ta a si. Nain Pathian bia ai tlaih lomi hna caah cun a ngah ti lo. Camaw ai ling telet vial ko lai. Cu lawng si loin Pathian bia hi Bawinak in siseh, minung bianak in siseh, hruaitu bianak in siseh, lamkaltu a ngan panga a hme 29 nak ahcun Johan le Peter nih Sanhedrin pawl kha nanmah bianak in Pathian bia kan ngei deuh lai ti an ti. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Sanhedrin hruaitu hna duhnak le Pathian duhnak ai kalh tik paoh ahcun aho bia dah nai thim lai? Pathian bia. Amen. Hallelujah. Pathian bia nak a sang deuhmi bia ho bia hmanh a um lo. Amen. Pathian bia nak in na pasal bia a sang deuh lo. Pathian bia nak in hruaitu hna bia an sang deuh lo. Pathian bia nak in cozah hna bia an sang deuh lo. Pathian nak in bawi ram uktu hna bia an sang deuh lo timi philh hlah. Pathian bia nih an fial i Pathian duhnak he ai kalh paoh ahcun na pasal bia nakin nan hruaitu bia nakin cozah uktu bia nakin nang Pathian bia nai thim deuh lai. Bawipa nih an hneksak tawn lai. Bawipa nih an test tawn lai. Cucaah cun mi cheukhat cu zei bantuk an kan cawnpiak tawnmi cu na pasal nih an ti ahcun Pathian nih an ti zongah tuah hlah, samaw kal hlah, ti hlah. Khakha a hnu hmai Satan nih a bia kha zei a si? Pathian nih one a timi kha Satan nih two ah a chiah zungzal. Satan nih Pathian bia two kha one ah a chiah zungzal. Adam kha ei hlah a timi ei a ti si maw? Pathian kha pakhatnak ah na dawt lai timi a ngan bik timi kha minung kha an kan dawtter. Pathian kha pahnihnak kan chiahter. Pathian cu orderly tein one, two, three, pakhatnak, pahnihnak, pathumnak tiah kan tuah tikah hin thlua a chuakmi Pathian nih sunpan a langmi a si. Pathian duhnak he pehtlai in Pathian duhnak, Pathian duhnak le na pasal duhnak ai kalh ahcun na pasal bia nakin Pathian bia kha Pathian fa na si ahcun kan ti maw? Pathian fa na si ahcun rak ka thim deuh, rak ngai deuh. Amen. An cawnpiaktu bia an hruaitu Bawipa nih na cungah a chiahmi hruaitu leader hna nakin Pathian duhnak Pathian bia he ai kalh ahcun anmah bia nakin Pathian bia kha rak ngai deuh. Hallelujah. Keimah zong nihin ni tiang Bawipa nih a ka zaangfah i Amen. Pathian fa ka si hnu cun Pathian duhnak kha ai kalhmi nihin ni tiang minung bia ahohmanh ngeih kaa thim lo. Hmailei zong kai thim lai lo ka thih tiang. Cozah an si zong, mizei an si zong Pathian duhnak he ai kalhmi paoh cu mizei bantuk bia minung a simi bia hi ka ngai lai lo. An ka hrem khawh men, an ka hlawt khawh men, sual tampi an ka phawt khawh men, dan an ka tat khawh men. Nain Pathian bia he ai kalhmi cu zei bantuk hmanh an nawl ka ngai lai lo timi hi keimah zong ka thlacamnak Bawipa sin ka thinlung ka peknak Pathian sin i bawmh ka halnak cu na cu si. Ka chim duhmi cu chungkhar hi zumhnak ai khah lo tikah hmuhning ai khah lo tikah hi a re thei tuk. A re thei tuk nu le va mu chungkhar fale Pathian duhnak tuah ding a rat tikah hin pumkhat kan si tikah Pathian duhnak a panh ve lo caah tikah khan cun thil a kal kho ti lo. Tahchunhnak ah Bawipa nih nupi le hi Pathian nih rian tuah ding an fial hna. Na pasal nih a duh lo tahchunhnak ah. Na pasal nih a duh lo ahcun Pathian bia ma nai thim lai na pasal bia. Na pasal bia nai thim ruangah na pasal ah siknak caknak a ra kho. Na pasal nih a cung in fahnak zong an pek khawh. Na pasal nih lungput ṭhalo zong an ruahter khawh. Na pasal nih kut zong a thlak khawh. Na pasal nih lungput loin thil tampi nan chungkhar a chuak kho. Cucaah Pathian bia na ngaihnak ruangah hremnak na inmi kha si philh hlah. Pathian bia nai thim ruang i na taksa tian a tuarmi kha si. Cucu pei Khrih le a zultu hna le zumtu hmasa hna nih chindeih thong tiang an rak thlaknak, nam in an rak samnak hna, rangleng in an rak hmuhnak hna, zumtu hmasa hna Pathian Jesuh Khrih bia an ngeih ruangah mei in an khanghnak hna tampi an tonnak hi bawinak Caesar Rome cozah nawlngeihnak uktu hna nakin Jesuh Khrih cawnpiaknak an ngeih deuh caah an chungah harnak tampi mitthli he thihnak tiang an tuarnak cu mat cu si. Cucaah cun Pathian fa a zumh awk a tlakmi na si ahcun na pasal i cung in in a hmurka in maw a thinlung in a kut in maw fa innak hi nai thim dawh ve awk a si. Nain nupi le zong nih kha zawn ah rianṭuan zia kan thiam a hau. Vikhat Pathian duhnak tuah cangka theih cangka in ci kan ti lai lungrang tuk in tuah ti bantuk te hna kha si loin an pasal na pasal nih a fian khawh ve nak ding caah chimh cawnpiak nangmah lei in rian tuan hmasa ding kha tampi a um. Nain thla na cam, na chim, na theihter, caan na hngah, na ti ṭhan i a lungthin ah oh hi cu khua a ruah cang ko i hi zat khua a ruah i a duh lo a duh lo ahcun Pathian duhnak tu hi kai thim ko cang lai tiah khi bantuk te hna khin direct direct tu si ve loin cun a siknak bahrang Bia-elnak in si loin zei a si? Biaruah tein Pathian duhnak te cun a si tiah na duhnak langhter bantuk tete kha toidornak in maw chim le hngalhtertu kha nangmah lei zong nih a rianṭuan zia kha na theih. Bawipa sin zongah na chanh a hau. A chung i ummi thlarau chia rianṭuannak kha Jesuh min zong in na ṭhawl ta hau si maw? I kha bantuk lei dawnkhantu tukforhnak vialte kha Jesuh min zong in na doh ta kha a hau. Cucaah cun chungkhar ah hin hi bantuk zong hi tampi Laimi ah kan tonmi a si caah Pathian fa na si ahcun Pathian nawlngeih hi a thim zungzal timi hi tuzan ah thazaang pek kan duh. Cawnpiaknak tampi a ra lai. Zei bantuk cawnpiaknak a rami kan si zongah Pathian bia cungah zei bantuk nawl hmanh hi a um kho lo. Pathian nih a chiahmi hna cu an si maw? Pathian nih hruaitu a chiah hna. Pathian nih pasal le hi kan cungah a chiah hna. Zeicaah amah duh ningin rian ṭuan hna seh ti kha Pathian tinhmi a si. Anmah nih Pathian tinhmi an nget ahcun ti anmah nih Pathian duh ning rian an ṭuan lo ahcun khakha Pathian bia tu kha nangmah nih nai thim tu kha na rian a si. Asinain Pathian duh ning an kal ko i Pathian nawl in an kal ko ahcun nangmah nih an nawl ngeih le anmah tang i toidor kha na rian a si ve. Na pasal nih hruaitu hna nih nawl an ngeih Pathian duh ning rian an ṭuan thawngṭha an chim nan zei na rel lo ahcun nangmah lila kha Bawipa nih zei a si bia an ceih lai nangmah lila kha dan an tat lai nangmah lila kha zei a si thluachuah an pe lai lo. Cucaah cu kanmah zong Thawngṭha chimmi zong hi Pathian duhning rian kan ṭuan lo ahcun Pathian duhning kan nun lo ahcun Pathian nawl kan ngeih lo ahcun kanmah nakin Pathian nawl ngeih hi a thim deuh u. Keimah zong hmailei ah hi philh hlah u. Pathian nawl ka ngeih lo tiah nan theih i Pathian duhning in ka kal lo tiah nan theih i Pathian aa kumpi lo tiah nan theih ahcun ka bia nakin zei si ai kalh ahcun Pathian bia kha thim deuh u. Mah cu mizei paoh ah lungput nan ngeih dingmi a si. Nain Pathian bia ka chim ko. Pathian aa kumpi ko. Biatak ka chim ko i kan cawnpiakmi hna, kan chimhmi hna Pathian duhnak a si ko i nan ngeih lo ahcun Bawipa tu nih nanmah kha zei si bia an ceih hna lai. Cu lawng si lo a doh hna nan ka doh cu maw nan ka ṭhuat chih lehlam ah khan cun Bawipa nih lehrulh an cham ko hna lai. Cucaah Pathian bia a si. Ka cu ahohmanh nih nan ka doh kho lai lo kan chimh hna. Ahohmanh nih nan ka doh kho lai lo. Ahohmanh nih Pathian bia ruangah hin nan, nan ka tei lai lo. Cucu zeicah Pathian nih a ka kamhmi bia a si. Kan umpi lai, kan kalpi lai. Keimah an doh, nangmah an doh hi keimah, zei si an ka doh si. An do kho lai lo. Joshua kha zei si ṭhawng ngai le ralṭha ngai um ko keimah nih kan umpi lai tiah a ti. Amen. Cucaah cun keimah nih Pathian nawl ka ngeih lo belte ahcun keimah nih Pathian duhnak ka tuah lo belte ahcun si minung tampi nih an ka doh khawh lai. Minung tampi nih an ka tei lai. Zeicah Pathian bia lo in kan nun ahcun Bawipa nih an kan cawnpiak zungzal. Ka chim duh cu nangmah zong nupi le pasal cungah hin Pathian duhnak in an nung maw, Pathian ding an kal maw, Bawipa nih umpi maw timi theihhngalh khawhnak a biapi taktakmi a si timi zong tuzan ah hin chim kan duhmi hna cu si. Cucaah ṭhancheunak kan hmaika ah kan ton cuahmah dingmi zei ca dah si lai taksa lei si loin thlarau lei rianṭuannak ah tampi kan ton dingmi cu si. Amen. Cucaah cun nangmah zong a rei dih. Thuan sik tein rianṭuan. Thuan ti sik in cun na chungkhar caah rianṭuan biatak tein thok. Na pasal, na nupi, na fale caah rianṭuan thok cang. Bawipa nih an zoh lai i rian na ṭuan ko i na inntuar tuk ah khan cu Bawipa nih lam an sialpiak cang lai. In tham kan phak cang caah hin Bawipa nih a fale hna hi an kan chuah cuahmah lai. Hallelujah. Innka an kan on piak cuahmah lai. Atu ah na zoh lai i van na zoh ah sang vawlei na zoh ah a pitmi hi Bawipa ai tel ahcun innka a ong dih lai. Moses kha hallelujah zei si an hmai an hnulei ah ral an um an hmailei ah zei si rili sen a um. Bawipa nih umpi hna caah lam a sualpiak hna. Amen. Joshua le ralkap zong Jordan tiva lam a sualpiak hna. Bawipa nih ramcar lak ah ti a pek hna, van in mana a thlah piak hna. Bawipa duhnak, Bawipa nawl in an kal ahcun Bawipa nih lam van vawlei nawl a pek lai, a sermi minung hna nawl a pek lai i Bawipa nih lam an on piak cuahmah hna. Nangmah na rian cu Pathian duhning in nun. Amen. Pathian duhning kal kha a si. Cucaah cu atu ah van na zoh ah sang, vawlei na zoh ah a pit lai nain Pathian duhning na kal ahcun kan hmai ah cu Bawipa nih an chuah cuahmah hna lai. Keimah zong ka si. A hlan ah van ka zoh ah a sang, vawlei ka zoh ah a pit caan ka rak um ve. Zeicaah Bawipa cawnpiaknak tangah ka rak um lio caan a si. Zeitindah hmailei ka kal lai? Bawipa nih a ka khitmi rian hi zeitin mi ka ṭuan khawh lai? Si maw? Ka minung sinak ka tuak le ka tuak kho lo. Ka sining kai zoh a ngah lo. Nain Bawipa nih rili sen a van cheu, si maw? Jordan tiva a van cheu. Thisa-rawn in lung ah ti a van chuahter i nihin ni tiang lam Bawipa nih pakhat hnu pakhat in a on i kal cuahmah ko. Atu zong hmailei zong nizan zong ah Bawipa nih vision a ka pek i vision a ka pek i hmailei ka kalnak ding a ka hmuhter i cungo ka fa ti hlah kan umpi. Hmailei ka kalnak ding a ka hmuhter i Bawipa nih lam on cuahmah ko. Hallelujah. Amen. Ka chim duhmi cu Pathian nih lam a on hi a pakhatnak a si. Pathian nih lam a on hi kan zumtu nih kan hngah dingmi a si. Pathian lam a on hlan lo kha zumh awk tlak tein kan lo hma ah kan ṭuan ding a si. Zumh awk tlak tein Pathian kan biak ding a si. Nangmah na minung sinak in na kal ahcun lam a on lo ahcun nai pik lo na tong lengmang la. Hai na chuak kho lo na re thei chin lai. Na in tuar chin lai. Timi kha tuzan ah hin thazaang pek kan duh hna. Family nan chungkhar nu le va Nan dihlak tein Khrihfabu bu khat ah um nan duh. Nan dihlak tein Pathian Khrih chungah um nan duh. Pathian rian ṭuanṭi nan duh i nan thih tiang nan chungkhar tling tein Bawipa rian ṭuan nan duh ahcun nan chungkhar in rian ṭuan thawk caan a si. Amen. Nan chungkhar ah thlaici tampi tuh caan a si. Nan chungkhar ah Satan ral do caan a si. Khrihfabu ah caan tam tuk ke a liangliang lei ah vital tuk hlah timi kha tuzaan ah Thazaang pek kan duh. Zumh awk nan tlak lo ahcun ṭhen cuahmah nan si lai mu. Nu le va zong, fale zong thlarau ram ah nan ṭhen cuahmah lai. Cu lawng si loin taksa ram zong ah nan ṭhen cuahmah lai. Kan hmaika ṭhennak tampi. A cheukhat cu Bawipa nih an lakpiak hna lai. A cheukhat cu Bawipa nih an ṭhencheu hna lai. Cucaah Pathian nih tu le mi hi kawm ah an kan khuh cuahmah cang lai ti ma tuzaan ah Bawipa nih a ka autermi bia a ka pekmi a si i Zeitindah ka chim te hnga ti zong tu chun ah hin ka ruah len nain ka chim thiam te hnga maw ka ti nain Bawipa nih a kumpi ruah lo piin saupi zong ka van chim khawh. Tuzaan a ngaimi nan cungah lawmhnak tampi keimah zong ka ngei. Bawipa nih thluachuahnak an pe chin hna seh. Nan chungkhar ah Satan ral a do khomi Thiang Thlarau ṭhawnnak Jesuh Khrih a hmang khomi Pathian fale si ko u. Ṭih hlah u. Do u. Nan chungkhar sersiamnak ding Bawipa nih a tling in an pek cang hna. Jesuh Khrih nawlngeihnak a tling in pek cang hna. A min ṭhawnnak an pek cang hna. Thiang Thlarau bawmtu a zungzal in an umpi hna timi philh hlah u. Amen. Satan ral na doh tikah ngaihchia bu, zaangdar bu, ṭihnak phannak bu in do hlah. Zawtnak ṭhawng ngai le ralṭha ngai in Joshua le a ralkap bantukin ral do u timi kha tuzaan zongah thazaang pek kan duh hna. Amen. Tukum ah nan chungkhar Bawipa nih luatnak nan tuah ahcun luatnak an pek cuahmah ko hna lai. Satan nan do ahcun ṭhannak an pek cuahmah ko hna lai. Ram le miphun zong ah zei innka an on piak cuahmah ko hna lai. Hmailei in an kalnak ding lam zong innka an on piak cuahmah ko hna lai. Amen. Cucu ka nunnak i ka tehmi si maw? Ka nunnak i ka hmuhmi, ka tuah i a uakmi, ka nunnak i a cang cuahmahmi kha tuzaan zong thazaang nan laknak ding caah thawngtha kan share duhmi hna, thazaang pek kan duhmi hna a si timi kha chim ka duhmi si. A zohtu vialte Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Thluachuah tampi nan co la tiah ka zumh. Midang zong nih thluachuah co ve hna seh. Thluachuah na co ahcun hi live zong hi na hawi nu hawi pa nih na seh va hmu kho ve hna seh. Share nak zong in thazaang van chuah ve u ti zong kha sawm kan duh hna. Cun hmailei ah Bawipa nih kan zaangfah ahcun hmaizarh chungah live ka van thlah ṭhan te lai. Hmaizarh chungah chim ding tampi um atu hi. Tuni zong Bawipa nih bia a ka pekmi cu zawtfahnak hi zeicah dah chuah timi hi tuchun ah Bawipa nih a ka cawnpiak. Zeicah dah Pathian fale hna hi kan zawt tuk. Zeicah dah Pathian fale hna hi Satan nih an kan doh tuk. Zeitindah Satan innka kan onh timi hi hmaizarh lei zongah chim khawh kai zuam te lai timi kha tuzaan ah ka chim khawhmi siselaw mah vial si ko seh. Bawipa tuni caan ṭha kan zaangfah ko seh mu tampi ka lawm.